Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habbatin fi dhulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabim mubin. Wa indahu lan iku ana ing ngersane Allah taala. Wa indahu lan iku ana ing kersane Allah taala tok mafatihul ghaibi utawi kunci-kuncine barang ghaib. Khazainuhu tegese simpenan-simpenane barang ghaib. Niku sing pirsa namung Allah. Cek carane bukae, cek carane ngerti detaile. Awit turuku utawa ana ing sandinge Allah iku ana dalan-dalan sing awit turuku utawa ana ing sandinge Allah pira-pira dalan, pira-pira kaifiyah. Al-musilatu kang nyampekno ila ilmihi maring ngerteni al-ghaibi, ila ilmihi maring ngerteni al-ghaibi. Terus Allah itu punya kunci ghaib atau punya cara untuk mengenalkan barang ghaib. La ya'lamuha ora mirsaniha ing mafatihul ghaibi sapa illahu kecuali Allah. Wa ya'ti mafatihul ghaibi iku al-khamsatu lima allati fi qouli ta'ala innallaha indahu ilmus sa'ah. Satu sin apa wa yunazzilul ghaib wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsum ma taksibu wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Al ayat. Kama kau tidak perkara wa kang riwayat Imam Al-Bukhari Imam Bukhari. Wa ya'lamu lan mirsani sapa wa taala ma ing perkara. Yahdusu kang anyar teko apa ma atau kang terjadi apa ma fil barri ing dalam daratan. Ail kifari tegese daratan. Wal bakhri lan lautan. Ya umume wong maknane lautan. Tapi Imam Suyuti itu mriki maknane ini ail qura tegese pira-pira perkampungan alati kang alal anhari kang ing atase seputar sungai. Iku carane maknane Imam Suyuti tapi boten nasi umum mawon bakhri wis qura. Wa matas kutulan ora gugur apa min waraqatin daun apa wae to godhong apa utahe mini zaidatul zaidah. Ila ya'lamu kecuali pirsa sapa wa taala ha ing waraqah. Wala habbatenan ora jatuh apa bebijian fi dzulumatil ardi ing dalam petenge bumi wala rabbin lan ora barang sing teles wala yabisenan ora barang sing garing utawi iki iku atfun diatofno ala waraqatin ing atase dawa waraqatin illa fi kitabin kecuali ing dalam tulisan mubin ingkang jelas wa dal kitabul mubin Allahul mahfudhu loh mahfud wal istisna istisna iku badal istimalin badal istimal minal istisna sing istisna qablahu kang sedurunge hadal istisna. Wa huwa ta'ala alladzi yatawafakum kang matekno sapa lati. Maten non aktifno iku mateni maknane non ngaktifno sapa latikum ing sira kabeh bilaili ing dalem wektu bengi. Misale yakbidu tegese nyekel sapa Allah utawa njabut sapa Allah, ngendhalekno sapa Allah. Arwahakum ing roh-roh sira kabeh intanomi nalikane turu. Wa ya'lamulan pirsa sapa wa ta'ala ma ing perkara jarahtum kang nglakoni sira kabeh kasabtum tegese nglakoni sira kabeh binari ing dalem wektu rina. Sumaya patu mongko nuli nangeno sapa Allah kum ing sira kabeh fi ing dalem nahar. Ayin nahari tegese ing dalem rina. Oleh nangeno misale birot di arwahikum kan balekno roh-roh sira kabeh. Liyuk do supaya den selesaino atau den putusno apa ajalun ajal musamman kang den tentokno. Wa ta'ala ajalul musamma wa ajalul hayati wa ajal kehidupan. Suma ilahi mongko nuli maring Allah sarasan marji hukum te bali sira kabeh. Misale bil basi lan bangi sangka kubur. Summa dados bil basi misale tangi sangka kubur. Summa yunabbi mongko nuli nyritakno sapa wa kuming sira kabeh bima lan apa wae kuntum kang ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh. Fa ijazi mongko males sapa wa kuming sira kabeh dihi lan makuntum tak malu. Wa wa ta'ala iku al-qadiru dat al-qahiru iku dat sing iso meksa. Manane musta'liyan tegese dat sing nguasai foko ibadi sak dhuwure kaulane Allah. Wa yursilu lan nugasna sapa wa alaikum ngatasi sira kabeh hafadzatan ing malaikat penjaga malaikat tegese malaikat tuhsi kang ngitung sapa malaikat amalakum ing amal-ngamal sira kabeh hatta idza jaa sika nalikane teko ahadakum salasi sira kabeh apa al mautu mati tawaffat hu mongko mateni hu ing ahadikum sapa rusuluna utusan kita wa fi qiraatin tawaffa rusuluna mongko mateni ing kita apa rusuluna rusul kita. Ail malaikat tegese malaikat al muwakkaluna kang den pasrahi kabeh dikoptil arwahi kelajabut pira-pira nyawa.
Wahum te para malaikat la yufariduna iku ora sembrono sapa para malaikat. Ayu qasiru nat kese taksir pepeka sapa malaikat fima ing dalem perkara maruna kang den perintah sapa para malaikat bi iklan ma. Sumarudu maka nuli den balekno sapa ngakeh ayil khalqu kese balekno sapa makhluk ila wa maring Allah. Allah iku sapa maulahum tegese bendarane para al khalqu ay malikihim. Tegese penguasane al khalqi al haqqi kang hak. Manane hak ay sabitin sidat sing wujud tenan sing selalu ada al adli kang adil. Kang adili jazia supaya males sapa Allah taala ing para makhluk. Ala ini ngolahi tetep ke Allah taala al hukmu te keputusan. Ail qada utegese qada anafidu kang nerus, maksudnya kang mesti terjadi fihim ing dalem para kawula. Wa wa Allah taala iku asraul hasibin, cepet-cepete zat sing memberi hisab. Yo hasibu ngisab sapa wa taala al khalqa ing makhluk kullahum sakabehane makhluk fi qadri nisinaharing dalam kadar separo nirino. Min ayamid dunya sanging pira-pira penguripan dunya. Di hadisin karena arek hadis fidzalika kelan mengkono-mengkono annal hisab fi qadri nisinaharing. Kul ngucap sira Muhammad ya Muhammad ya Muhammad ya ahli Makkah maring penduduk Mekah. Ngucape ngene, manute sapa yunajikum iso nyelametna sapa man kuming sira kabeh min dzulumatil barri sanging kegelapan sing terjadi ning daratan wal bahri lan kegelapan sing terjadi ning lautan. Maknane gelap ahwalihi matrese praharane bahr lan bahr. Barri lan bahri. Fi asfarikum ing dalam perjalanan sira kabeh. Khina tatuna nalikane donga sira kabeh ing Allah taduruan khali DPDP. Manane ala niatan tegese kelawan terang-terangan wa khufyatan al khali samar siron tegese khali samar. Takulu nang ngucap sira kabeh kowe ngucap lain anjaitana. Utelam lamu kosamin lam kosam lain anjaita lamun nyelametna panjenengan ing kita wa fi qiraatin lain anjana. Lamun nyelametna sapa Allah nak ing kita. Ay Allah tegese Allah. Terus kira kita napa lain anjana. Min hadi sanging ikilah kabeh ayu dzulumati tegese pira-pira kegelapan wasyada idilan pira-pira prahara barang sing berat. Lan aku nanaktine ana yakti bakal ana sapa kita menasyakirin setengah sanging pira-pira sing syukur. Ail mukminin tegese pira-pira mukmin. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring wong kabeh. Kowe ngucap ngene. Allahu ta'ala yunajikum minha ta Allahu yunjikum minha. Nak kira kita yunajikum. Allahu yunjikum. Yunajikum wa yunjikum. Yunajikum boten kira kita. Yunajikum. Allahu ta'ala yunajikum. Kira yunjikum ki samene. Kira kita napa yunajikum. Yunajikum. Nak sing arep lain anjan. Allahu ta'ala Qul lahum Allahu ta'ala yunajikum nyelapetna sapa kumeng sira kabeh bitafif lan takfif yunjikum. Maksudnya nak takfif ku ikote wazan af'ala nggih. Wa tasfif lan tasfif ikut wazan apa? Fa'ala. Berarti yunajikum minha sangking ikilah syadaid. Syadaid barang sing berat ya. Wa min kulli karbin lan Allah dat sing nyelametna sanging saben-saben kesusahan. Ghammin tegese kesusahan siwaha kang saliyane syadaid. Suma antum mongkon oli utai sira kabeh iku tusyrikuna iku nglakoni syirik sira kabeh di iklan Allah. Pun kula terangno ini latihan bahasa Arab, latihan tafsir yen. Bahasa Arab ya. Bahasa Arab, latihan bahasa Arab. Jadi syarat mufassir kudu ngerti bahasa Arab. Bareng ngerti bahasa Arab ngerti istimalul Arab. Bariku ngerti balaghah. Terus dukun terus lagi dadi napa? Terakhir dukun sih. Lan ge saiki nasib Quran digo jimat napa? Sembrono cung kodho kualat kan. Kalau terangno ya terus mau mulai kamu wa indahu mafatih. Ya sing darani kunci itu menjadi kuasa apa menjadi tahu? Ayo sitok-sitok jawab. Orang megang kunci rumah itu menjadi tahu apa menjadi kuasa? Kuasa. Apa menjadi tahu? Lah misalnya itu sing gowo cah dalem atau pembantu. Kuasa kunci. Ngono ku ulama ku mikir. Oke ora ulama dhewe atau mikir. Terus tafsir Nawawi dan beberapa tafsir itu natijah dari kunci itu menjadi tahu apa menjadi kuasa ya menjadi tahu
apa menjadi kuasa. Kalau menjadi tahu, ya masuk akal karena tadi kayak pembantu, kayak supir itu kan megang kunci mobil, tapi kan menjadi tahu. Penguasanya tetap yang punya. Makanya ini pentingnya ngaji. Mulane aja pah-poh tok. Ora jelas uteke tapi jelas salah. Jadi fatah yaftahu fathan buka. Terus diikutkan isim alat, miftah itu alat buka. Alat buka. Maka setelah dibuka itu menjadi tahu apa menjadi kuasa? Menjadi tahu, itu benar. Bukan terusannya ayat itu layak alam juga. Jadi ini bukan urusan kuasa, tapi urusan mutakam udah pejabat, sebenarnya kekuasaan. Jadi ini bakas tahu, bakas kuasa. Seperti itu ya urut ini bakas tahu, bukan bakas terusannya ayat layak alam juga. Nah, lalu kalau ada para nabi atau para ulama atau para wali kadang ngerti sesuatu itu gaib, tapi akhirnya tahu juga, itu ya tetap boleh meskipun ada ayat ini. Kalian jangan ikut wong goblok-goblok terus darani Nabi Muhammad itu roh umatin yang zaman akhir. Ya nak melok diyakini ngono ya goblok banget. Karena maknanya ayat ini kan Allah hanya yang tahu binafsihi apa? Binafsihi. Tapi kalau Rasulullah nanti tahu apa yang terjadi di zaman akhir bi'ilamihi, karena dimengertikan oleh Allah. Kowe coba aliran saiki, ayatnya ini Nabi gak akan tahu apa yang belum terjadi. Kowe ya goblok. Goblok banget. Lagi ini ya darani kafir banget. Ijek mendingan kene. Darani kono mau goblok banget. Kono darani kene kafir banget. Jadi ini setengah-tengah. Kafir musuh goblok gak jadi ekstrim kafir. Jadi cara hisabe cek susuk lah. Kene cek menang. Karena kowe dituduh kafir, kowe menuduh goblok. Ya akhirnya tuduhannya gak berarti. Wong tuduhannya wong goblok wae, napa? Tapi masalahnya kue tak bela-bela rapal Quran itu masalahnya. Tidak beda loh ya. Misalnya gini kayak tadi, saya pegang kunci rumah karena saya penguasa, maka saya pegang kunci sekaligus penguasa. Kalau pembantu saya megang kunci karena dikuasakan. Ya begitulah hubungan Allah dan Rasul. Kalau Allah tahu alam gaib dan tahu apa saja karena binafsihi, memang Allah pencipta, maka tahunya dengan dirinya sendiri Al-Qayyum. Tapi kalau nggak Nabi tahu, misalnya kan banyak hadis Nabi ngendikan misalnya lataf tahun al-Qastanto niyah, itu di hadis Bukhari 1200 tahun sebelum benar-benar terjadi apa? Fathul Konstantinopel itu nyata. Sekarang Nabi ngendikan zaman akhir wong goblok wis ra mau nyata. Umatku udah seneng duit, alhamdulillah ya nyata. Wah malah susah sama rasa seneng duit, kok hadisnya keliru. Anggap aja gue seneng duit, ngestokno dawe Nabi. Zaman akhir itu kiai ini wae seneng. Sedekah Rasulullah. Boleh tenang. Biasa wae dadi. Kalau kan gak ada kitab Asrotisa Alamat Kiamat. Itu sing dominasi ya kowe kabeh. Quran dimaterikan, ini sopo? Ya kowe Quran dimaterikan. Kowe. Terus jaga penampilan, tapi gak jaga hati. Yurahunan nasa, kabeh wis penting penampilan. Ini zaman akhir sono kabeh. Kira usah susah, sudah kok. Biasa wae. Nah ini yang penting saya utarakan ya. Kowe kudu hafal Quran. Maksudnya kena kepengen selamat dunia akhirat itu hafal Quran. Singkarwan sunnah Nabi hafal Quran. Sunnah yang perlu tantangan. Kalau murid gak aman gak modal. Iya, kalau murid bisa sih kok obat jenggot baru. Kalau hafal Quran rawani. Boleh sunnah yang gak pati susah. Nah, ini namanya ngapal Quran. Itu paling orisinal loh. Tak sema. Tak bayari ora trimo. Bayari santri kan ibadah. Khatam sebelah kebo aja. Nggih, kebo. Ada sapi kebo ya, Bu. Sebelah sudah angel. Urunan ya. Kan itu. Paling pidato piro, Bu? Paling doa magung piro? Suwe nak kiai cilik ni suwe. Kebo 20 juta nak kiai cilik mambung piro? Soso. Padahal mau sangon untuk 500 tok suwe.
Nah aku wong keramat terus sama aku tetap kuat. Wong keramat wong pidato cepet deh. Cepet wong keramat. Sowan. Rungokno ya, kowe kudu hafal Quran. Dadi ngeten. Kamu tidak bisa bilang kalau hadis tentang alam gaib itu bohong karena Quran jelas la ya'lamuha. Itu maknanya binafsi apa? Binafsi. Tapi kalau Allah mengertikan Rasulnya itu sah saja. Dan itu ada di surat Jin, Allah mensifati dirinya alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadha mir rasul. Jadi ayatnya jelas. Allah mensifati dirinya itu apa? Alimul ghaibi. Saya ini zat yang tahu barang ghaib. Fala yudhiru ala ghaibi ahadan. Maka barang ghaib itu tidak akan saya pertontonkan sama siapapun selain saya, kata Allah, illa man irtadha mir rasul, kecuali orang tertentu yang saya tunjuk, misalnya Rasul. Jelas ya. Makanya Rasulullah Muhammad SAW yang ngerti kelakuan ning zaman akhir ngerti. Nabi berkali-kali ngendikan uridot aliyah ummati kada wa kada. Umatku ditampilno ning aku. Raine ngene. Pidato tapi untuk usul pirsa kabeh. Kowe wis pirsa kabeh. Teko ngaji tapi turu yo pirsa kabeh. Makanya donga ngaji digenti bismika Allahumma. Kalau donga ngaji kok bismika. Bismika. Pada kiai sangking mangkelnya gitu. Bu tahu doa ning ngaji napa wae? Bismika Allahumma ya. Nah ini kan mau ngaji, Pak. Nanti kan tidur. Itu Nabi hampir semua. Sampai ngendikan akhir zaman itu wong rebutan api-apian bangun masjid. Itu kita yang baca hadis tahu mulai dulu. Saya karek delok. Oh iya. Napa karek? Delok. Lah sembarang parah iku ha, kowe ora usah tersinggung biasa. Zaman akhir ulama sidik tukang pidato. Biasa rasa tersinggung biasa. Wong iku yo hadis tenan iki. Sedekah Rasul. Biasa. Iku tenan to? Tenan. Isi situ biasa. Nah itu mungkin, tapi tadi ngertinya Nabi apapun hebatnya bi'iklamillah. Napa? Bi'iklam. Jadi kalau Allah zuhara lahul amru binafsi, nah Nabi bi'idharillahi lahu. Karena Allah menjelaskan ke beliau. Makanya jelas ayatnya apa? Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha mir rasul. Allah itu zat yang tahu kendali barang gaib dan kemudian tidak pernah diizharkan, diperlihatkan sama yang lain kecuali man irtadha mir rasul. Ya, misalnya malaikat Israel nyawane Tuhan teperoh kapan mati ini. Lah nek ora terus piye? Padahal tadi kan katanya nyawa itu sirrun min asrorillah, tapi Israel tetap ngerti kapan ngambil Tuhan. Pas pidato pura kan yo tetap ngerti. Artinya apa ya? Karena dingertikan. Apapun hebatnya Israel ya karena dingertikan. Malaikat Mikael iku yo rapati rezekimu makanya harus dikekno. Tapi nanti kalau sudah dingertikan, jadi semua malaikat taunya dingertikan. Makanya selalu objek. Selain Allah pasti tetap makhluk. Misalnya wong alim ya dialimkan, wong bejo ya dibejokan. Makanya sebagian sapa itu jarang baca ayat khulun, sebagian kira yudkhulun karena wong buswarga lah ya yudkhulun bukan yudkhulun. Jadi ini penting saya utarakan. Jadi gue gak usah anut aliran sing aneh-aneh. Ayatnya jelas. Kalau makhluk itu tidak akan ngerti barang gaib. Ayatnya jelas tapi ki apal musito. Aku apal 30 juz. Nah, kalau kok didalili, ayatnya kan jelas layak lamu illah. Cek terus ora iso ngono. Gua mana sing surat jin mau. Kowe ora iso. Ya eling apa alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha. Itu jelas ada istisna illa man irtadha. Tentu apapun hebatnya Nabi tidak akan sehebat Allah itu pasti. Tapi tetap ada hal-hal yang Nabi itu pirsa meskipun itu kategorinya alam gaib. Ya, tapi ya tadi yang dalam konteks yang beliau dimengerti. Yang paling masyhur ya perang Badar itu paling masyhur. Nak kira roh sangi gobloke wong kan. Perang Badar itu Nabi itu wis aneh tenan, bener-bener aneh. Ketika perang Badar secara teori kan pasti umat Islam itu kalah. Orang kok mungkin kalah pasti kalah dan itu sahabat itu yakin kalah. Mangkat itu siap mati, orang siap urip tapi siap mati. Orang kalau saya ini mangkat pidato siap panen. Dia itu orang berjuang itu siap mati.
Ya iki ora wis disangoni jadi disebut wabil khusus ya. Wabil khusus Saibul Fadilah. Padahal ana sing ngeterusun Saibul Fadilah wal karomah. Wal musibah mbok. Itu sahabat. Makanya sahabat itu luar biasa. Makanya kita semua mencintai sahabat, semuanya kita cintai. Karena sahabat itu luar biasa. Perang Badar itu perang yang pasti kita itu kalah. Sehingga kata para sahabat, ya Rasulullah, mbok punya kegiatan jihad yang lain, tapi jangan ini kan. Tapi sing gajarannya bodoh. Dari Kanjeng Nabi, ben arah melok perang aku tak berangkat di la akhrujanna walau waqti. Saya akan keluar ke Badar meskipun sendiri. Singkat cerita sahabat karena Nabi gak bisa dipenggak ya. Padahal Nabi diingatkan ini perang gak imbang, peralatan kita kalah. Coba ya perang itu pedang sitok kadang kanggo wong 5 wong 3. Wong perang kok pedangnya gede. Terus ra masuk akal. Wong sitok itu lucu kan. Wes lucu tenan. Perang Badar. Sehingga sahabat realistis tuh nggak mungkin dimenangkan. Akhirnya sahabat itu ya berangkat tapi bergeremeng. Malah anak santri geremeng biasa. Ya berangkat tapi geremeng. Geremeng banget. Jadi berangkatnya ya bergeremeng. Sayangnya Nabi. Nabi ini tak bian. Tapi tetap mangkat. Geremeng. Ya geremeng nganti neng medan perang ya cek. Yang disebut wa'id ya'idu kumuwah terus ini kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqam minal mu'minina lakarihun. Quran lah ngakoni bahwa orang-orang mukmin yang berangkat itu lakarihun. Orang seneng banget, gremeng. Nah mbok terjemah seneng sangat ekstriman. Sing jelas iku gremeng. Yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyan. Terus ka'annama yusaquna ilal maut. Mereka itu yakin perang itu mati ya sudah. Gak kayak orang saiki berjuang panen, di saya jenis berjuang itu mati. Saiki sangu kurang yang gerem. Wah itu serah lam yajid arfal jannah. Gak bakal do ambune apa? Suara. Nah geremeng lah, kecuali kayak ikhlas. Sekali geremeng tak lapor pangeran jum lebih suara. Protes lagi lebih suara, cek geremeng. Nah tapi sahabat justru itu Gus Afiful Bianya. Jangan kira geremeng itu buruk, enggak. Geremenglah tetap berangkat. Artinya geremeng itu hanya diri sendiri. Panjang ya orang Nabi wae geremeng ya lah basaria. Tapi tetap berangkat. Kayak gue ini jadi sahabat di biologis tetap razino kan apa? Bekar-bekar Allah. Sementing orang razino. Orang usah mau ilangi sahabat. Jadi itu cara Tuhan menguji, no? Cara Tuhan. Geremeng. Tapi Kanjeng Nabi malah aneh, bareng perang Badar wis sahabat do gremeng malah menghentikan ini. Hada masra'u Abi Jahal wa hada masra'u Qadha itu disebut sitok-sitok. Nanti Abu Jahal itu golengnya di sini, ini Utbah di sini, Saibah itu sekian tempat Nabi nunjuk. Kan datangnya ke Badar dulu Nabi ketimbang orang. Jadi sahabat-sahabat ini malah parah meneh. Perang wis mesti kalah ya malah sing nopo. Dan yang disebut pertama itu Masra'u Abi Jahlin. Nopo? Masra'u nopo? Abi Jahlin. Akhirnya wis perang tenan. Nah perang ning dinggon canom iku penting. Oke, kalau balik-balik canom iku penting. Mulane Quran iku canom penting. Innahum fityatun amanu. Fityah iku jamake nopo? Fatah. Canom iku penting. Ya sak muni-muni ku cek nom. Cek brewoke cek muat. Saya ngi sunah Rasulullah ini juga beriwa itu orang awal Quran. Iku perang itu wong Ansor mas, iku wong nom. Lancan nom itu penting. Wong Ansor iku raro Abu Jahal. Jenenge Muawwid iku raro Abu Jahal. Ono saudara kembar jenenge Muawwid iku saudara kembar anake Afra. Afra itu jeneng lanang. Iku ora Abu Jahal. Perang itu fokus. Takok Abdul bin Mas'ud. Ya Ami, mulai dhisik wong Arab padha pengen diri sama surat dulur lah nak. Luwih sepuh dipanggil apa? Ya, Ami. Man, lek sing jenenge Abu Jahal sing. Tak kok ya, Mbak. Lah kok kata Abu Jahal. Balagoni annahu yasubu Rasulullah kadza wa kadza wa yu'di Rasulullah. Sing paling nemen ngalarani Nabi ku jare Abu Jahal. Aku ben. Terus fawwa la in laqitu. Kalau saya ketemu dia pasti saya serang ibarat saya seekor serigala. Abdul Nasir itu rada tua beneran dan cara dene karung wijal kira-kira ya kalah. Ditutup sampai sapa? Abdul bin Nasir. Caloro canom. Itu Abu Jahal disumerang walhasil kena nganti mati.
Lah wong kafir ya manusa bareng pimpinane mati. Iku ya terus lemes. Lah iku la yatajawazu ma abdul nabi. Kabeh ulama sepakat apa yang tokoh-tokoh kafir yang mati tadi itu tidak melewati apa yang ditunjuk. Nah. Lah iya maksudnya ngene lho, iku hadis sahih. Kubu sebelah kudu ngakoni iku hadis sahih. Iku artinya Nabi kan perso barang kok iku jelas belum terjadi. Ngono maksudnya natijae ngono. Paham ya? Itu sampai sak matine sak tempate nanti Abu Jahal googlinge ning kene itu disebut. Iku kanjeng. Lho lah ya tapi tetep ngertine Nabi iku biilah. Nah Allah bi nafsi. Mulane misale ana hadis kok Kanjeng Nabi iso nyafaati terus mbok dalili mangdal dia syahid yo ora sambung. Nak Allah nyafaati bi nafsihi, lan Nabi nyafaati bi idzni ora kok iku terus nafekno syafaat. Lah ya kadang-kadang orang percaya syafaat kan dalile apa? Mangdal dia syahid tapi ini enggak ada syafaat hanya milik Allah. Ya orang syafaat tok masih bumi milik Allah tok. Bocah kok goblok kira karo. Masih langit yo milik Allah tok. Lah kowe kok melok nggoni. Paham? Masuk beras supaya Allah tok, lah kok kowe sing mangan. Dong. Tiga pidato kowe Tuhan. Tok akeh ya dadi. Saya kelas nos tenang. Sekau. Kowe receh. Kene kawulane pangeran dadi luwe lancar. Dadi eling-eling. Jadi mulane ke sing alim sing waras, ya alim ya waras. Jadi kalau Allah mensifati dirinya, itu ya ben mergo Allah itu nyifati bi nafsi. Tapi nanti misalnya Rasulullah di mukjizat duwe fadhail ya keben, tapi tetap bi iznihi. Jadi misalnya kowe ora percaya syafaat kok dari enggak ada syafaat kecuali milik Allah ya betul masih langit bumi ya milik Allah tapi kita menempat di bumi biizni. Nanti kalau Allah sudah enggak berkenan ya wis dipateni buah ya buah cara bener. Ya sudah dia seneng mesti buah. Gampang toh ngaji. Paham? Gampang toh? Ayo gampang harus yang bantu ora gampang. Paham? Paham. Jadi paham ora buang kuning. Jadi jelas ya. Jadi kalau Allah mensifati dirinya layak lamuha illahu ya keben pancen seperti itu binafsi. Tapi kalau Nabi perso sebagian barang gaib ya keben tapi tetap bi'ilamihi atau bi'iznihi. Ya wis apa alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada. Iku jawan terus ngendikan fa innahu yasluku min baini yadihi wa min khalfihi rasada. Kalau orang-orang dekatnya Allah itu ring satu untuk melihat alam gaib. Ya tentu tuh Gus. Wong malaikat mati kowe nggo kos kaya semacam mangkok ya mungkin cara saiki iku data ya. Data database sing wong mati ku sapa. Mulane ape dipateni cek pidato jesek. Lah malaikat itu ya iso iskal, malaikat itu tetap ora pinter tenanan, pinter sing pinter ya pangeran. Malaikat itu kadang iskal. Jadi malaikat itu ya bingung bareng, makanya dia tetap pinter pangeran. Masyhur cerita malaikat bingung. Israel itu dikongkon jabut Tuhan misalnya, itu ning India. Misalnya loh, oke rasa wedi misalnya. Jebule Tuhan itu jejer Nabi Sulaiman ning Palestina. Ya kroni lah melok sowan Nabi. Lah Israel itu pas sowan Nabi Sulaiman. Dadi oleh mentelengi Tuhan itu tenan. Mubalek kok ning kene. Padahal prosedure itu tak matikan ning India. Oleh menteleng tenan. Nabi Sulaiman tersinggung, tamunya kok dipentelengi piye? Saibul Fadilah apa? Pentelengi, jadi gak terima. Nabi kan wani bully malaikat, Nabi. Akhirnya malaikat Israel ditakoki, kowe piye to tamuku kok pentelengi ku piye? Wong loro tapi omongane rahasia nganggo sandi, tau ora paham to. Wah akhirnya suwe-suwe iku Gus. Cara Jawa itu kemenusan. Akhirnya Tuhan itu ngerti malaikat Israel. Cara Jawa kemenusan. Jadi fisiknya Israel sampai kelihatan. Wedi, warang roh Israel wedi. Baliklah wedi tuh. Wedi, baliklah tetap wedi. Wah akhirnya orang berhubung kroni. Niku ya Nabi Sulaiman. Kali ini saja kalau silai angin tak menghindar ke Israel. Terbang akhirnya orang di India. Wah dia seneng Israel. Sajane wis kesusu apa jabat ning kono tapi kan enggak sesuai prosedur. Kan
karena prosedurnya harus di India. Malah tuh kotor langsung. Pas langsung. Prosedur. Jadi terus akhirnya peristiwa itu Israel takut, "Oke mau kok ngowah-ngowah maksud kula niku iskal. Wong dikan mendatangi dia kok tiange pinggir jenengan. Mulane kula niku ngowah-ngowah penerangan perkara iskal." Terus camau mati takut Israel. Menak karo dene ki lha apa yo terbang ning dia. Kula wedi. Dari toroke awor aku. Wah, aman. Karena standarnya kan ning artinya gini, tetap ya tentu kan nggak mungkin malaikat Israel kok. Lah padahal ono ayat wa mata di nafsum bi ardin tamut. Tentu Israel tahu orang ini mati di mana. Tapi ya tahunya tetap ditaukan apa? Ditaukan. Piye-piye dekne trimo makhluk. Paham gitu jelas ya. Jadi kalau ada ayat-ayat tentang spesialnya Allah la ya'lamuha illahu itu tidak bisa menafikan misalnya Rasulullah pirsa sebagian barang tetap sah. Yang Allah tahunya binafsihi, yang selain Allah biiznihi atau biilami. Dong yang jelas ya. Oh, pinternya. Sajane ngaji prayus sah. Sudah pinter, no? Lah kula direncana kan 2 minggu, sesuai sak wulan, sesuai 3 wulan. Mergo wis pinter kok. Wis pinter. Dadi mosok sekolah ra ono khatame kok. Iki apa-apa, mahasiswa piro 4 tahun ya? 4 tahun. Padahal iki 3 tahun, kan setahun. Wongune ra pinter-pinter sini-sini kok. Ku sing goblok gurune apa murid? Lho di murid goblok kadang-kadang salah gurune lho. Iya oleh mulang ngajar. Khatam malah khatam. Kadang orang khatam wis do mati. Teng Jogja santri kula sing mati ya kadang njen saya. Ono sing ngaji 20 tahun, ngaji setengah tahun kok pamit. Gus kula koyo wis mati Gus, tapi aku murid. So nek akhirat aku. Jadi jelas ya saja ini gampang kok ngaji itu gampang ya, tapi syaratnya nganggo guru. Mulane mantak lama bila sehen fasehu napa? Setar. Wong maknani layak alamuha illahu terus kecangkeman tok dinti. Mulane hadis sing nerangno Nabi pirsa barang kok iku hadis mau untuk mbahmu. Sing mau untuk utak temi ngono. Maksudnya iku ngaji, wis jelas utawa misal minimal hafal Quran, ayat tentang ghaib itu berapa? Minimal. Delok kamus tematik. Allah nyebut kata ghaib itu berapa kali di Quran, terus dicari di semua ayatnya. Nanti kan ketemu ayat di mana ada kemungkinan makhluk itu tahu barang ghaib meskipun dari dengertikan. Enggak apa-apa, tapi kan akhirnya tahu. Kayak tadi ayat di surat apa jin ya tadi. Surat jin fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada bir rasul. Jelas ya. Yo, jelas yo. Jadi banyak kayak Rasulullah itu coba kalau sampean baca kitab Bukhari, utawa maca ora yo ora. Nah, khataman aku sering do tahu. Yang pondok di, tapi yo mau urun selawatan kok. Salah ngono selawatan. Mapal tanggalnya khatam. Cara kula ora mutu, ngaji niku ora mutu. Gak mutu. Cuma di bang ngaji ya kok ngaji. Selawatan wonten iki lumayan ngono wae, tapi ora mutu selawatan yo sing eling Nabi. Diwakorin wasaki nate nganteng ya, tapi di bang raja jawab ya tak balik, tapi cara harap diganjar wong lafate ra jelas selalu lafate piye ora jelas ora jelas yakin iku piye lafate piye bahasa iku sing biasa nyenggai piye nek sing biasa wae wong selawat itu ana sehote, ana adabe, ngono tok terus dadi opo. Serwe diloroi jare gedeng selawat didukung mosok ana redaksi selawat ngene. Ben ngono ya zaman akhir ben ngono. Tapi aku yakin ngaji Nabi maklum, wis ora wong bulet terus mesti maklum. Nabi wis pokoke bil mukminina raufur rahim sake welas rong ora jelas ora apa-apa aja mesti men. Sekarang Nabi ketemu wong desa nguyone masjid tibar. Iya bener kok wong desa. Barang sahabat do ngamuk beno cung ben. Wong isane nguyone. Kaya apa Nabi? Wong lan wong desa nak ngelem Nabi sudah langit. Padahal ngel-ngel wong tenan. Ana wong
wong desa iku salat itu ngomong kan, dadi salat ambek kanca-kancane makmum Nabi malah kenalan jenengan dalwe putih. Sing ditakoki modho desane dijawab. Kalau saking mriki oh lebih. Sahabat-sahabat sing gak muni-muni kan ekstrem tuh ISIS kan. Ngamuk, salat kok omong-omongan. Gak sah. Ngamuk deh. Gak sunah Rasul mesti ngono dadi. Tapi barang bar salat geger ana geger-geger Nabi besok. Niku wonten salat omongan diamuk muni pun. Muni mirip kan wedi Nabi kanjeng Nabi tetep wedi. Ya tetep wedi. Ambek Nabi wong desa digandeng. Oleh ngendikan Nabi ana, "Jom, wong desa itu jom, inna hadi salat munajatun wa musafatun." Wong salat itu bisikan ambek pangeran. Jadi salat itu hubungane mbek pangeran. Yo mulane nek salat omongane mbek pangeran wae. Terus la yasuhu fiya kalamun adam yo berhubung salat itu momen omongan mbek pangeran yo ora usah omongan mbek. Kowe kok langsung desa malah golek ngono. Yo ngono nak ngajari ra kok ngono. Jadi waktu itu dipek menangin. Fawa wa ma wajatu mu'aliman ahsana min Rasulillah sallallahu. Fawa wa man taharoni wala baroni. Demi pangeran Nabi itu mu'alim terbaik. Beliau tidak nyentak saya, tidak ora koyo iku. Jadi waktu itu kemarin batin udah wasem. Jadi Nabi itu kayak apa? Dia oleh istilahnya sholat itu sederhana. Indah di sholat munajat. Sholat itu cuma omong-omongan itu pangeran Pak. Ya orang omongan be lihat. Terus ulama fikih berdebat ini. Lagi senengannya ngomong ekstrim. Kan nggak ada riwayat orang tadi disuruh kodok. Itu debat. Kodok enggak. Nah wong kaya aku kan wong moderat. Kayak orang riwayat kon kodok. Wong kok ribu ahdin bil Islam. Lah jarang fikih wajib kodok. Lah kowe nabi tapi orang riwayat kodok kok kowe kecangkeman. Tapi yang jelas seperti itu. Rasulullah itu memang figur yang luar biasa. Jadi santai. Jadi Nabi oleh ngadani sana. Bahkan beberapa hadis itu baru kayak wong Arabi. Wong Arabi parah, wis parah. Padahal sing ngaji ning kene iku 90% wong Arabi. Ah wis kudu sabar wong Arabi. Wong desa kan gak iso mikir, tapi karepe akeh. Sekonane ngono, ora iso mikir tapi karepe akeh. Ratan rusak jare. Soale pemerintah ratan rusak dibarno. Ndekne ora tau mikir. Pemerintah bangun kan nganggo duit, apa ndekne tau bayar pajak. Dia tak tahu mikir, tapi pantas, enaknya kan pantas. Lagi ini sekadung kiai, ya pengen kan gak pantas. Sampai main protes pemerintah, lo bayar pajak kok. Amin apa? Salahnya rusak. Protes. Pantas protes aku ulang, kalau di mobil bayar pajak terus. Nah gue protes atas nama boy, sudah motor mau blong. Kok kira mengrata nelek itu terus tinggi. Orang ditangkap polisi sampai. Ini untung, gue syukur rasa ketangkepan. Meskipun blongnya rako colongan, masa kok pedutan. Mau apal kabel ini. Ini saya Indonesia, ini kantor polisi tegas, gak sedang masa kantor polisi. Gak sedang ya? Gak sedang. Saya Indonesia, Pak. Saya Indonesia. Wong desa yo nak ngaji, iku mesti pikirane sing dikarepno dhewe. Ora ngarah mikir ngaji, iku sekunane kuno. Tapi pantes apa? Pantes. Kanjeng Nabi tahu khutbah, iku bakas akhirat. Iku pikirane wong desa ngene, pas iku panas banget. Ya Rasulullah, amin bakas akhirat iki lho dunya iku ora ono udan. Sapiku udah mati, untaku udah mati mergo ora ono. Mesti bakas iku empuk-empuk sing penting iki sik. Lah Nabi wong asline ora rapati berkenan tapi wong Nabi kadung apian. Tapi tetap rapati berkenan. Makanya saya tadi Rebu kemarin kan saya cerita keramatnya Nabi sinten Musa tahu kan ngendalekno napa bumi. Sebetulnya semua nabi itu pernah diberi otoritas Allah untuk mengendalikan dunia. Cuma ketemu Nabi Musa, coba koron sial. Orang ketemu Nabi Muhammad aman dari Jawa. Aman. Walhasil Nabi akhirnya spontan, gak perlu istisqa, gak perlu apa. Langsung, ya Allah saya minta hujan. Langsung hujan saat itu juga.
Makanya Abu Hanifah itu menentang sholat istisqa kalau diriwayatkan dari Nabi. Karena Nabi itu tidak pernah sholat istisqa dengan cara malik ketu, malik serban. Cara Abu Hanifah. Ya cukup begitu. Mana nih istisqa cara dia ini luhutan minta hujan. Ya gak perlu sholat ya. Makanya Nabi kan ra perlu ngono mandi. Dari Imam Syafi'i lah misalnya Nabi ngono tok mandi, masalah kita. Bewe sebebo nangis ora mesti mandi. Sono kiai sing beling Mas sing ahli falak. Salat istisqa ngenteni diitung iku wis wae jadi dalwi kan orang wae iki aja lah. Gayane istisqa tapi wis diitung. Mergo macane cara falak wis wae apa? Jadi kamane konsultasi BMKG lho. Iku istisqa dake jenenge. Nah kula jarang ngate istisqa nganti saiki. Bukan karena benci ndak ya timbang ramanti isen sadar. Terus kadang-kadang Allah kayak kering panjang itu ya hukuman, kadang yang kerja kayak ini, pangeran ben kono pangeran kadang. Kalau nate itu mereka kekeringan tuku banyu, panjang ya rezeki ini bakul. Tinggal gawat. Ya tapi ini juga tentu mau kekeringan buatan biasa wae, maksudnya pangeran itu rasa atur, musik itu jangan buat. Singkat cerita, akhirnya Nabi itu nuruti tapi rapati berkenan. Wah kerutan, nanti seminggu. Waranin lah, wong desa mestinya kan perasaan. Aduh, aku mungkin apa kurang ada, apa piye kok malah udan nanti yo sapinya malah katut banjir. Lu mau yo orang kok ini sak malam ini ya Rasulullah, pulau kan udan, gue ben sapine iso ngombe. Saiki malah rusak perkara kebanjiran. Lu malah nyalano meneh iki. Wong desa. Oh, sing desa repot. Akhirnya Nabi itu ngomong sih, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akam wal audia wal asyar unufu. Nabi, ya Allah sing udan namung tenggene wadi, tenggene. Kayak apa Nabi iso ngendhaleni udan? Udan itu dikongkon. Iku salah sasaran. Ning gone iku wae ning kali. Nurut. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Nabi itu iso ngelola emosi ini. Iso bisa. Sahabat dia ngerti wae Nabi kemarin donga rapati berkenan mulane dadi ngene nek sing akabir sahabat malah wah iki bahaya iki. Ngomong desa gak malah diparani nek suwate. Halakatil ambal sakniki gara kuwas. Nuto ya nuto. Habis kena beduwi resah. Ampun. Semana ayat al-arabu asadu kufra wa nifaqan. Wong desa iku pantes iku wangkok. Ya tapi apike yo ngono. Wong desa entek dasinan yo lucu. Misale wong ape matun terus dasinan. Biasa is pangeran ngersane. Dadi eling-eling. Kula suwun enak ngaji Quran niku lewat ulama sehingga ayat la ya'lamuha illahu itu tidak perlu kamu benturkan dengan hadis-hadis di mana Rasulullah itu ngendikan tentang zaman akhir. Karena Nabi ya mungkin tahu atau memang faktanya tahu hal-hal gaib yang memang dimengertikan oleh Allah. Tapi yang nggak dimengertikan ya beliau tentu tidak tahu karena sehebat beliau pun tetap makhluk. Tapi tentu karena beliau orang istimewa ya banyak yang dimengertikan. Termasuk Nabi cerita soal akhir zaman ini sidik ulama hasil kutub. Ya itu ramalan terus no. Itu fakta toh. Fakta. Banget fakta nih. Radimo fakta banget fakta. Mungkin jatuh orang jam kok sing dadi ilmu orang menit. Liane ku dagel kabeh. Ono Mas. Dari 2 jam pidato sing nilainya ilmu pirang persen? Piro nih? 5% itu apik 5%. Apa teman? Kak biasa nih pidato 2 jam. Sing mau mlebu lho ora sing wong alim lho maksudnya. Wong alim karuan iso 2 jam ya ilmu kabeh. Nek sing mau mlebu pirang-pirang. Kok betul? Oh, ada budak sensitif. Sopan mereka juga akhlaknya juga Arabi ya. Jadi wong desa mulai desa sekono. Mulai malaikat itu ngadepi wong desa itu seru bagus. Tapi pangeran gak gitu. Jadi apa? Mengenai apa pepatah yang Arab man beda Java. Agar wong desa itu wah, yang elkan dana nih. Tapi apa ngono, banyak pangeran gawe ning ngono. Iki kudu rito, sepanjang pangeran apa? Tapi paling parah itu suku Bani Tamim. Bani Tamim itu parah.
Parahnya gini ya, mereka itu punya mainstream berpikir, wis rodok kota. Nah, saking kotane itu, padahal ya wong desa, tapi gayane gaya kota. Iku nak sowan Nabi, malah ini peringatan gue kangkang siapa saja. Santri-santri yang seneng aku seneng dia. Sowan Nabi, naik salam Nabi Rahmatullah tersinggung kena. Padahal berkali-kali saya bilang, seorang ulama terutama sing sepuh, seorang lagi terutama sing sepuh, kalau sudah pulang itu ya milik keluarga. Terus ngaji rong jam ning majelis mau coba kejar sowan. Terus kapan istirahat? Kadang kan mungkin lagi ning jeding, kadang lagi napa? Dahar. Macam-macam lah kan namanya kan tetap butuh jadi kejar. Sampai jadi ayat innal ladzina yunaduna kami wara sujuran aksaruhum la yakin. Allah duka sampai walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairul. Kalau Nabi sudah keluar kan milik publik. Kan enggak fair, misalnya saya sudah mulang begini, kan misalnya Mbak Winda atau anak saya punya sesuatu kan ditunda. Nanti ini bapak ber ngaji. Keluarga sudah fair tapi kadang tamu tidak fair. Ketika sudah pulang kan dikejar. Jadi harusnya kan fair kan, keluarga sudah fair ketika ngaji gak di. Betul, saya kalau di Jogja itu istri saya yang SMS aja gak berani. Karena saya jenis orang fokus. Kalau sudah di Jogja ya kerja, saya kerja di UI, ya ngaji macam-macam. Enggak. Nah, nanti kalau sudah Selasa jam 2 baru berani SMS. Misalnya titip apa baru SMS. Tapi jam 2 Selasa sudah keluar dari kantor. Kan gak fair kan? Misalnya kadang nuruti maruk, aku mau berdisoan dengan naruhan. Nih Yogyakarta ketemu kok malah ada moro naruhan. Jadi makanya terus Allah duka. Semenjak itu terus Bani Tamim dikandani pangeran, sing ngandani pangeran, ra trimo wong. Pangeran sing ngandani. Malah muni ngene. Ya Muhammad, kowe ada ra metu medhoki aku. Inna zamana sainun wa madhana zainun. Sekali saya ngritik, sak donya ngritik kowe. Jadi kamane kanggo teori media. Ini wong desa. Ya tentu oknum Bani Tamim, tidak semua Bani Tamim. Tapi hebatnya Rasulullah itu, Nabi ngetokno Nabi tenan. Beliau keluar hanya ngetikan gini, zaka Allah. Yang kritiknya benar-benar jadi kritik itu kalau Allah yang kritik. Zaka Allah. Dia akan ngomong inna zammana syainun wa madhana zainun. Kita sekali mengkritik itu jadi syainun, jadi celaka bagi kamu, dan kita sekali muji adalah zainun, jadi hiasan bagi kamu. Nabi keluar menjawab zaka Allah. Nah Allah nak muji tenang. Nah kritik berarti kita salah Terus Nabi masuk lagi. Makanya seorang kiai harus pakai sing dikersakno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia ora usah peduli mek sing muji atau sing kritik. Zaka Allah. Lan aku kepikiran tenan sing kritik pangeran. Ngritik terus mbiarno. Ini harus aturan main harus jelas. Zaka Allah. Itu sing napa? Mereka kurang ajar tenan sampai bilang gini, Muhammad kita ini kelompok besar loh. Kamu bisa jadi nabi punya pengaruh itu karena kita Islam. Kalau kita ada Islam kamu tidak siapa-siapa. Jadi ibarat kayak makmum demo lah. Kalau kayak ada makmum kamu tidak jadi imam loh. Sesuai santri ya demo. Kalau saya ada santri kamu tidak jadi kiai. Sesuai sing udang hafid-hafid kalau udah tahu udang tidak di duit loh. Wah ya kacau nanti terus-terus ngono. Meskipun tenan Mas. Kowe sing ngundang tuh ae ngono. Jangan macam-macam lho kowe. Rasa sangone ra urip. Wah, bisa panjang kalau ini dituruti kan. Panjang. Mosok wedok ngono. Ora tak kei lho niku. Kamu tuh orang gelar rata kei lho. Wah, ya repot ngono kabeh. Iku wong desa. Akhirnya ana ayat turun yamununa alaika an aslam. Mereka ngudat-ngudat kowe Muhammad karena mereka Islam. Maksudnya karena mereka Islam Muhammad kita ini muslim loh. Gara-garanya kita muslim kamu punya pengaruh besar. Kalau kita ada Islam kamu itu tidak siapa-siapa. Allah sampai duka. Dan itu diceritakan di surat Hujurat guys. Di surat Hujurat yamununa alaika aslam. Allah duka. Qul la tamunnu alayya islamakum. Wes kira Islam lah ora usah bukas-bukas Islam dari pengen. Timbang ngel kalau wong kamane. Kamangane ngono. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum. Mesti iki sing syukur mek pangeran pira-pira kowe wong desa tak paringi hidayah. Malah kecangkeman untuk Walau wong sing ngerti etika, lha jangan wong gedhe wis alamatem desa lah, tapi tekem ora usah desa. Alamate wis sing desa, sok pinggir gang sempit, pinggir telo wis. Pinggir greng, tapi uteknya ora usah kota. Kota, ahlul hadharah di peradaban, no? Peradaban.
Ben wong diaturan. Karena kadang itu tadi seorang kiai itu keluarga sudah menahan diri kalau pas mulang nggak di. Masa setelah dia di keluarga di. Maksudnya biar fair gitu apa? Biar fair. Biar orang itu kulino duit. Terus saya punya teman akrab banyak itu dolan gitu. Nyari jam yang benar-benar aman. Iya. Saya itu ketemu Gus Sarang seringnya di kantor madrasah atau di kantor sekolah gitu. Karena kalau sudah keluar kantor milik publik, kalau dekat dalamnya kalau di SMS dipanggil ya, kalau tidak ya enggak. Karena pikiran saya takut ganggu. Padahal saya ini akrab mulai kecil teman. Bukan apa ya, karena tadi ngomongnya wong awam, kadang lagi debat urusan utang mbek bojone, assalamualaikum. Sing kok terus no. Kok karena dia kok? Tapi bukan berarti kita ada silaturahmi, ya tetap silaturahmi, tapi cari jam paling aman apa? Misalnya 4:30 wae wong nyapu aja, awan wae koyo lula. Sore ya misalnya 4:30 wajar atau bar maghrib. Cuma malah wong udah mulai ngindari bojone, itu bagus itu untuk pertemanan. Golek jam sing memang para suami sudah dari istri, itu apik go. Ajang silaturahim. Nanti ibu-ibu juga gitu, cari ajang sosialita ibu-ibu jam ngrasani bojone. Enggak apa-apa. Sama-sama nyari jam yang tepat. Jangan saling apa? Mengganggu. Itu pangeran nak belani nabine sampai seperti itu. Ya mununa alaika an asal. Kacau nak wong nuntut hak kabeh ya kacau. Aduh aku orang dipertui. Lah sing ngomong ini sapa? Pasti nak golek ilmu saja, latih ikhlas napa? Lu saya dari Narukan ke Jogja ya jauh. Tapi karena saya ingin mulang ya mulang saja pikiran saya. Saya tidak pernah nuntut Bapak. Bahaya kalau seorang kulino ikhlas itu bahaya. Ke depan bagi agama ini. Pak wong ada mulang digledo turu omongan de bahaya kalau seorang ulama kulino nuntut bahaya. Umat juga bahaya kalau kulino nuntut. Karena semua amal itu fa'ajruhu ala Allah. Wafani ngamal ya boleh opah ning Allah Subhanahu wa ta'ala titik. Ya qaumit tabiul mursalin sapa ittabi'u man la yas'alukum ajra, orang yang enggak minta upah. Tapi nak dikai oleh aku ya ora dia terus wedi wah bahaya ya. Ora mati nak dikai yo oleh. Amare kok. Terus ke wedine tenanan ora. Ya tapi ini etika ya, makanya saya terangkan supaya tahu bahwa hidup itu seperti itu. Eling-eling apa walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihi lakana khairan lahum. Karena tadi misalnya saya sebelum ngaji tentu persiapan, terutama masalah materi karena saya itu tidak ingin ngaji abal-abal. Terus ya sudah kamu nunggu di sini saya datang. Karena saya tidak pernah baca tafsir satu, belum pernah dalam sejarah saya, minimal 2 atau 3 karena biasanya sealim-alimnya Imam Suyuti kadang ya ada sisik melek yang ada di Syekh Nawawi, yang di Imam Suyuti tidak ada. Kayak tadi Imam Nawawi itu nanti lihat di tafsir Imam Nawawi ketika Mafatihul Ghaib, lalu kunci itu punya akibat apa? Menjadi kuasa apa menjadi tahu? Kata Imam Nawawi dalam konteks ini maknanya menjadi tahu karena perbandingannya la ya'lamu illa. Tapi normalnya kan dalam banyak hal punya kunci itu artinya penguasa. Itu kan mungkin. Nah kira atau kepikiran punya kunci itu arahnya kemana? Kuasa atau tahu? Nah kira ulama sudah tahu mikir. Aku yakin sudah tahu mikir. Cara mikir aku juga tak terang iki. Jadi kok catekan tadi bos. Ini Ibu Budi. Tapi apa yang ngono? Daripada orang ahli tafsir terus tahu-tahu menamakan diri ahli malah karu-karu. Aduh jujur ngene iki. Bagus, napa? Bagus. Ya eling-eling ya. Jadi napa? Ilmu itu tadi. Makanya konstruksinya tadi ya. Jadi kalau Allah mensifati dirinya la ya'lamu wa illahu ai bi nafsihi. Allah tahu barang gaib itu tapi bukan berarti terus kamu enggak percaya kalau ada para nabi tahu barang gaib. Kita tetap percaya karena ikutnya ayat alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtadha. Tapi tentu tahunya nabi itu diiklamihi karena dinger. Tetap kapasitas nabi itu harusnya enggak tahu karena makhluk. Tapi karena kekasihnya ngerti. Makanya banyak hadis tentang akhir zaman. Termasuk paling spektakuler ya hadis tentang Fathul Konstantinopel. Padahal Nabi itu hidup di Timur Tengah, di Medina. Konstantinopel itu ikut wilayah Eropa. Coba. Zaman itu Mekah rapati kenal di sini Konstantin. Tapi Nabi menduga lataf tahunnal Konstantin. Makanya hadis itu yang sekarang ditulis di masjid mana? Istanbul.
Kayak apa Rasulullah? Karena tadi zuwiyat li al-ardi min masyarikiha ila maghribiha. Saya pernah dilempitkan bumi, maksudnya dipertontonkan bumi. Uridat aliya ummati kada wa kada zuwiyali al-ardu fara'aitu mulka ummati kada wa kada. Sampai periode Khulafaur Rasyidin saja Nabi ngendikan al-khilafatu ba'di salasuna sanatan summa yakunu mulkan adudun. Orang semua malikan adudun. Khalifah yang normal sing dengan tanda kutip berhak ngatas nama no penggantiku itu mau periode ini pinten 30 tahun delalah pas dihitung Sayyid Hasan itu sentek paham gue sampai terakhir pinten Sayyid Hasan bariku semayaku numulkan adudon dan semua malikan bariku wis anane rojo sing tukang menggigit manane wis ora sah mengatasnamakan diri Khalifatu Rasulillah. Ya wes malah kalau setuju istilahnya raja wae. Kemuliaan nambarane Khalifatu Rasulullah. Ya sing pantes gelar itu hanya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Said Hasan. Ya niki sanggep bae raja. Napa? Pemene mbok arani Khalifatullah Pranatagama keduwuran. Maksudnya itu malah keduwuran. Maksudnya raja niku malah luwih luwih simpel kan, luwih gak perlu. Kalau gue misalnya mulang jalan jajal ini pengganti Gus Bah sing ra ikhlas ya akeh. Jajal lah wis aku ikhlas lah. Wis aku ikhlas lah wis. Kowe jajal buka di Bojonegoro pengganti Gus Bah. Wis jajal wae. Aku ikhlas. Iku wae akeh sing ra ikhlas apa meneh iki pengganti Rasulullah. Boyo mikir. Soalnya tanane wae mubalek kan kowe ikhlas wong kan ikhlas. Tapi nak ada MC ini muni apa pengganti Gus Bah. Sensitif. Bayang to sono gelar Khalifatu Rasul. Mulai Umar ku unik. Umar itu sopan tapi gaya. Dekne ku moh dadi wong ino, tapi aku pengen dadi wong sopan iku Umar. Umar ku nyar wong unik. Aneh pikirane ku aneh. Ya tetap kepen sopan Mas Abi. Tapi mau dadi wong ino, iku Umar. Mulane ketika dekne iku ora anak Abu Bakar Khalifatur Rasulullah, pancen dekne iku ma'ahsana simta, sifatnya begitu baik mirip Rasulullah. Sehingga sahabat semua manggil ya Khalifatur Rasulullah. Aku gak. Tapi nang ngono Khalifatul Abu Bakar yo Amirul Mukminin. Jadi aku Umar iku unik. Kon mengeni Khalifatur Rasulullah keduren. Muni Khalifatul Abu Bakar mau piye padha kancane cah sosok. Aku iki karo Jawa ngenyek wong mosok. Sire tengah-tengah kok nyundang apa? Amirul Mukminin. Kan tetep keren, no? Utsman nak ngerasa Amir keduren balik Khalifatul Rasulullah. Ali ya balik Khalifatul Rasulullah. Ya sekian-sekian dengan itu balik. Namun itu tukang pidato kasaran aja. Wong drengki ya, nah semun itu tukang pidato itu kasaran. Pidato situ tukang gigi. Bangkune tukang gigi tapi enak. Iku hasutan munib jam ngono. Hasutan nek oh jam tukang pidato. Balik kan? Balik jam tukang pidato gak sopan. Kul ngucap sira Muhammad wa ta'ala al-qadiru zat sing kuwasa. Saiki. Niki mengke istirahatnya agak lama. Kalau mungkin badhe rapat sekedap. Kalau nanti paling cepat ngaji jam 1:30. Ngono ada ngrumpi-ngrumpi golek mantu ta opo. Angka semak. Awal bisa kumsya awayudi qaba'dukum ba'sabat. Ungdur kaifa nusarriful ayati la'allahum yafqahun. Kalau ngucap sira Muhammad wa ta'ala al-qadir zat sing kuwasa. Kuwasa ala ayab ata yen to ngirimno sapa Allah taala alikum ngatasi sira kabeh. Ngirimno adaban ing siksa. Sifate siksa min fawqikum kang saking sak dhuwure sira kabeh. Jadi Allah itu zat sing sangat berkuasa mendatangkan adab dari sisi atas. Misalnya minas sama'i saking langit. Kal hijarati kadene watu wa sayhati lan sayhat atau bledek utawa samberan. Utawa tiupan itu bangsa niki. Aumin tahti arjulikum utawa sangka sisi ngisor sira kabeh. Ngisore sikil sira kabeh. Kal khosfi kaya dene tenggelam ning bumi. Terus saniki kuwi vaksin napa? Ditelan napa? Bumi.
Awyal bisakum, kira kita yal bisa. Nggih. Gitu, serempet. Awyal bisakum utawa gawe talbis sapa apa, gawe jumlah sapa apa kuming sira kabeh, yakhlitakum tegese gawe campur aduk sapa apa kuming sira kabeh. Digawe syiaan ing pira-pira kelompok. Wah ini ngaji kalau niati, kalau mau rapat sekedap saya ngaji tenan. Nganti isak bu khatam bor. Kalau isak endah sampai isak emang. Nah, mesti pinter tak dok nganti isak. Nak bodoh ra pinter ya selain. Suwe ra pinter cepet ya. Awyal bisakum utawa nyampurna sapa apa kuming sira kabeh yakhlitakum sing nyampur sapa wa kuming sira kabeh dicampurna syi'an khalid dadi pira-pira kelompok. Firaqon tegese pira-pira kelompok mukhtalifatal ahwa'i kang beda-beda selerane, beda-beda hawa nafsune. Wa yudhi kalan ngicipno sapa wa ta'ala ba'da kum ing sakabehane ing sebagian sira kabeh, ngicipno baksa batin ing siksane sebagian sing liya. Bil kitali misale kelawan perang atau saling bunuh. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, lama nazalat semangsane tumurun apa ayat Nabi dawuh hada ahwanu wa aisar. Hada utawi ki ahwanu luwengan wa aisaru lan luwih gampang. Wala mana jalan semangsane tumurun apa perkara koblau kang sedurunge iki. Nabi dawuh a'udzu biwajhi. A'udzu nyon barsa ingsun biwajhi lan dat panjenengan. Rawang-rawang hadis Sahih Bukhari Imam Bukhari. Warwang rawata sapa muslimun Imam Muslim hadis sa al-Rabi ala ba'sa ummati bainahum famana anina. Ini apal tenan hadis, ora apal kebangetan. Kudu apal, wajib apal. Wae bar ngaji iki kudu apal hadis. Ben ramen nyalahno wong. Saal tu jaluk ingsun Rabbi yang pangeran ingsun Allah Ta'ala ini ento ora gawe sapa Rabbi baksa ummati ing penyiksaane umat ingsun ora digawe benagum antarane umat. Jadi kamane Nabi berkali-kali minta ya Allah, semoga umat Islam tidak saling tukaran antar umat Islam sendiri. Kiai aja tukaran mbek kiai dhewe, Bang ya. Partai aja tukaran mbek partai dhewe. Famana aniha mongko nyegah sapa Allah ha ing masalati. Mesti kepingine Allah ya nak kiai tukarane ambek kiai, bakul bakso malah aneh. Jadi ya sing ngono kaya kula ulama lho, sing teknya ilmu balik kaya Tuhan. Ben babak no. Mungkin kalau terang tenan ini ngaji nganti asar nganti asarna nganti asar. Tolong dino. Hati asal pinter loh ya. Wa fi hadisin lan ing dalam hadis lama nazalat semangsane tumurun apa ayat qala dawuh sapa nabi ama ilinga inda satemene iki kejadian untuk hadil waqiah kok kainatun mesti terjadi. Dan ini yang penting kalimat lam ya'ti ora teko wa ta'wiluha penjelasane ayat ba'du sause iki. Yes maknane mau ikut tok bahwa umat Islam pasti saling percekcokan. Ekstrimnya sampai saling bantai. Ungdur ning alon sira kaifa halika kaya apa nusarifu gawe mul amali ingsun gawe ini tekse gawe mul amali ingsun kemarin akeh alayat ing boro-boro ayat aidilala tekse boro-boro dilala ala kudratina ing atase kudrat ingsun nah Allahum menawa te wong akeh yang kau nek paham sapa akeh ya alamu nanti sing ngerti sapa akeh annama ing satemene perkara gumbang te wong akeh aling atase maiku badilun batal. Lihatlah cara saya menjelaskan supaya mereka paham. Mesti paham kalau yang mereka geluti sekarang, yang mereka yakini sekarang sebetulnya barang batin. Napa sebetulnya barang apa? Pun kalau terang ya. Saya mengkaji ayat ini itu sering sekali, sering sampai sekarang. Mungkin ya sampai nanti sampai asarin sampai asar. Ini rumah Allah tenan ya. Kalau rapat sekedap teng sarang. 20 menit, mereka sing rapat podo pinter ya cepet putus deh. Rapat gue cepat dos, podo paham ruwet. Jadi Allah itu zat yang kuasa mendatangkan adab dari sisi atas. Yes, misalnya meteor jatuh, terus Mars jatuh, tentu Allah mampu. Atau dari bawah, misalnya ditelan bumi dan sebagainya. Atau dan ini yang sering terjadi, Allah menjadikan kalian itu saling nggak cocok, kemudian saling membunuh. Kan natijanya sama kan, misalnya kamu kena meteor kan ya mati, kena likuifaksi mati, disembelih mati. Milih ndi? Ayo milih ndi? Dijaru-jari bojo kuru mati. Disentak wong kaget kakan utang mati.
Rasa dicontohno. Sampai pidato kecelakaan rapi, sensitif. Nah ini penting. Ayat ini pernah saya baca satu hari setelah gempa Jogja. Setelah gempa Jogja itu satu hari saya nilik ke sana. Itu bahwa memang Allah selalu mengingatkan potensi. Ya muka-muka sampai ayat ini eling-eling. Jadi Allah itu adatnya di Quran itu dua. Satu menjelaskan itu sebagai hal yang potensial. Potensial itu bisa terjadi kapan saja. Ada yang diceritakan Allah itu secara faktual, yaitu rahmat. Rahmat itu kan selalu terjadi kapan saja. Maka itu diredaksikan Allah bisihotil jasmi, dengan sifat kepastian kayak warahmati wasiat kulas. Itu pasti terjadi dan terus terjadi. Tapi kalau azab itu Allah menceritakan itu hanya potensi azab. Meskipun kadang-kadang benar-benar diwujudkan. Ya benar-benar pernah ada yang ngitung misalnya tsunami yang dahsyat itu hanya per 200 tahun. Gempa Jogja paling dahsyat itu pernah dihitung secara teori geologi itu hanya per 70 tahun. Artinya kalau azab itu ada siklusnya yang ekstrim loh ya. Tapi kalau rahmat kapan saja dan di mana saja. Maka pola-pola di Quran, kalau sampean mengkaji Quran, itu kalau rahmat itu mesti redaksinya itu bisihotil jasmi, dengan sifat kepastian. Rahmatku pasti terjadi. Kata barabbukum ala nafsi rahmah, bahkan Tuhanmu memastikan dirinya pelaku rahmat, dirinya pelaku pemberi rahmat, dan Allah mewajibkan pada dirinya sendiri. Tapi kalau Allah menceritakan adab itu hanya redaksi saya mampu memberi adab, tapi tidak harus melakukan. Jadi mampu kan tidak harus melakukan, tapi tetap potensi melakukan. Itu jenis qadir apa? Qadir. Maka di surat Tabarok misalnya caranya Allah ngendikan gimana coba? Misalnya qul ara'aitum, diulang-ulang. Misalnya diulang semurut saja, misalnya apa? Wa sirru qawlakum wa innahu alimun bi dzati sudur ala ya'lamu khalaqa wa walladzi ja'ala samsuna amin man fis sama ayakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamun. Sebagian ayat qul ara'aitakum dan sebagainya. Kadang kan qul ara'aitakum in atakum adzabuhu qul ara'aitum in atakum. Itu kan kira-kira maknanya gini, coba sekali-kali kamu berpikir setiap saat kamu itu kena adab. Lalu maknanya adab itu apa? Adab bagi seorang mubaligh misalnya tahu-tahu kena kasus perempuan kan yang langsung jatuh misalnya. Karena itu ya siksa kan terus nggak laku. Atau salah omong lala terus jadi dibully kan. Apalagi atau salah undangan. Ada mubaligh datang di undangan HTI kan langsung NU nggak mau undang misalnya. Salah undangan macam-macam tuh. Tapi nak wong keramat itu bebas hambatan. Lala rapi keramat itu jauh keramat. Nah ini rumah tenan ya. Kalau pastikan dan saya bertanggung jawab nanti ketemu pangeran ya. Nak rahmat itu mesti sihotul jasmi, apa sihot pasti. Memang ini bahasa ilmu hadis sihotul jasmi. Tapi kalau tentang adab itu Allah hanya ngendikan potensi. Potensi itu memang Allah mampu melakukan itu mampu, cuma tetap diredaksikan potensi bisa ya, bisa tidak. Makanya Allah ngeredaksino amin tuman fis sama. Kenapa kamu leha-leha di bumi? Sementara orang yang di langit bisa saja membuat bumi ini tamur. Tamu itu melumer, kira-kira likuifaksi. Setiap saat bumi yang kita injek ini bisa likuifaksi terus kita ditelan. Atau ya sebetulnya bumi baik-baik saja, tapi ada angin bandang. Fayursila alaikum qasifam minar rih fayurikakum bima kafartum. Kayak tsunami kan gitu, angin bekerja sama dengan gempa, terus sudah kamu di darat tapi fayuhrikakum bima kafartum. Makanya di gempa Jogja itu sama saya itu kagumnya bukan main. Karena tadi ketika tanya saya, Pak, masalah gempa itu gimana? Saya jawab tadi, sebenarnya Quran itu pernah gambarkan orang itu tenggelam di darat. Itu tadi fayursila alaikum qasifam minarri fayuhrikakum bima kafartum. Tinggal Allah melibatkan angin. Angin kan mengirimkan gelombang, kamu di darat kayak kasus di Aceh tapi tetap apa? Tenggelam. Jadi justru tenggelam itu bayangan Quran yang berupa adab tuh fayurikakum bima kafartum, kamu tenggelam. Ya tentu kita ngomong potensinya saja, kowe ora usah sok suci dengan kata bima kafartum, itu urusane pangeran. Iki nuduh ngaceh kafir dhewe. Maka ini penting ada kesadaran ahli sunnah. Kalau Allah ngendikan ya kita diam saja, karena Allah itu ala kulli syai'in qadir bi kulli syai'in alim. Kamu tidak usah kecangkeman orang Aceh diadab karena banyak maksiat, ke malah goblok yang telulas. Podo-podo maksiat yang Aceh, rak maksiat yang Bali. Bali le maksiat yang Hollywood le maksiat yang Cina malah komunis.
Nggak usah ngomong gitu, pokoknya adab itu Allah kuasa mengadab siapa saja. Tapi kita berhenti di situ, nggak usah ngomong siksa karena dosa. Karena kalau kamu ngomong dosa diperbandingkan ada daerah yang lebih dosa atau itu tidak wilayah kamu. Terus misalnya ono kisah melarat, Qur'ane ra barokah. Ora usah nuduh ngono, iso wae justru melarat iku barokah, mergo ora kakean hisab go duwe wong. Justru pidato laris iso ora barokah, kakean go duwe wong. Rumah samu ora ono tanggung jawab. Kan kita tidak pernah tahu. Iya. Jelas ana walatus aluna yauma idzin anina. Semakin dapat banyak tanggung jawabnya semakin banyak. Ora iso terus pilih-pilih wah kutil ilmuku barokah lari-lari mbahmu. Enggak mesti semua di dunia itu enggak mesti semua. Yang sedang rezekinya banyak bisa aja hisabnya banyak. Tapi bisa saja memang barokah. Wong bodoh ya melarat wis iki. Tapi sing ra rezeki iso wae azab, iso wae ngringakno hisab. Kita kan enggak pernah tahu. Nawali mesti ngringakno hisab. Tapi nak rawali pancen ya aki-aki adab. Umume wa may takila ja'alahu makhraja. Wong ora tau untuk makhrajan niku wis perlu dicurigai no. Saya ulang lagi ya. Maka baca Quran di akhir zaman itu separuh tidak apa-apa. Ya sudah Allah itu mampu yuhrikokum. Tapi untuk orang lain tidak usah kamu tuduh bima kafartum. Karena yang kamu tuduh itu orang Islam. Tidak perlu kamu bilang tsunami aja karena orangnya dosa. Kowe iku sapa? Kok ngerti tulisan Allah Mahfud itu kalau karena ya sudah roy kita tenggelam itu saja yang kita ngerti iyanan, tapi rasa ngerti sebab. Itu ibarat gini, ujuk-ujuk misalnya bojone itu minggat, orang mengamati kurang opo, padahal semua balik terkenal. Ya kurang ganteng misalnya kan nggak pernah tahu. Kita mengkonfirmasi kan nggak pernah tahu. Yang kita tahu ya minggatnya saja. Setelah itu sudah kita tidak perlu. Misalnya Aceh ada tsunami, ya sudah tsunaminya saja. Kira usah nerusno. Bima kafartum itu wilayahnya Allah. Napa? Wilayahnya Allah. Makanya Rasulullah itu kalau ditanya ada adab itu Nabi nggak pernah nerus. Ya sudah ada adab, tapi kalau mansus ya mansus misalnya kaum Milot itu mansus karena adab. Tapi kalau orang Islam kan nggak mesti adab. Bisa saja hukuman yang menjadikan malah berbusuar. Kalau sama nggak percaya gini, dan saya menjamin pasti saya benar dalam hal ini karena saya berdasar hadis sahih. Sama-sama adab misalnya orang tenggelam. Banyak kan orang mukmin disifati Nabi itu mati syahid. Kalau tak lawan sing darane wong Aceh iku mesti adab. Tak lawan dunia akhirat. Selain wong sombong ya berarti tak maca hadis. Lho coba Nabi beberapa kali ngendikan umatku sing syahid itu sekian-sekian termasuk sing mata ghori kon sing mati tenggelam coba. Artinya ada bentuk ghori yang justru syahid. Kecangkeman dora tahu ngaji kecangkeman. Oh tak lawan dunia akhirat. Karena sok sucinya itu. Sudah kita baca ayatnya berhenti fayuh rikokum saja soal bima kafartum itu otoritasnya wilayahnya Allah Subhanahu wa taala. Dosa suci do cangkeman. Oh tak lawan tenan. Nek wong ku mlebu swarga aku usul nang pangeran. Ampun Gusti. Niku nate ngenyek tiyang wong sak provinsi. Sok sucinya. Lo coba ya. Banyak orang mati divonis misalnya kamu wah iku krana adab. Ternyata Nabi ngendikan maktun wong lara weteng syahid. Gharik syahid, mahdum syahid. Orang yang mati korban, kan kita tidak pernah tahu. Ya sudah, bodoh-bodoh tidak pernah tahu. Pakai yang husnul khotimah saja, pakai yang husnudzon saja. Ono hafid kok mati umay rubo. Milih yang husnudzon lah, berarti sahih. Kategorinya mahdum. Jangan terus ono wah kena azab. Kesuwen oleh ngedol Quran lu ngawur. Oh, tak lawan, sing ngomong-ngomong lawan. Siap lawan. Siap. Ya boleh isi saja. Kita asli nih, maksudnya hobi ini tuh kan. Hobi ini tuh kan. Jadi nak dicak ngomong damai itu dingin. Yo macam yo lucu, nak wong brewokan terus gak garang. Lucu nih, jadi nak pangeran ngendikan rungokno wae. Tapi kowe ora usah koyok di otoritas kok pangeran ben ngono pangeran. Itu termasuk tafsir yang termasuk saya setuju. Makanya kata Imam Sa'rawi, nak pangeran negur Kanjeng Nabi kira usah melok-melok. Kanjeng Nabi atasane
Pangeran kira usah melok-melok duwe rasa sesuatu mbek Nabi. Misalnya Nabi ditegur di Abasa. Ya biar Allah atasannya Nabi, berhak dong negur. Kowe ora usah di perasaan macam-macam. Lho Nabi kok ditegur Pangeran ora usah ngono. Nabi tetep panutan kita ila yaumil kiamah. Itu kan ibarat masyhur lah misalnya Mbah Mun kadang negur putrane. Ora perlu santri ngrasa putranya ada apa-apa. Itu kan wilayahnya Mbah Mun karena sama putra. Kayak aku misalnya negur tuh, aku ora olah tuh melok negur tuh aku walat. Lho tuh harus mubalek kowe sapa? Lah nek aku ora mau kiai ini aja. Paham ya jelas ya? Mako lah sak uni-uniku. Cara dene protes ning pangeran tetep dosane akeh dekne dibanding. Paling ngenyek dekne ditulis pira loro paling. Ini nangga sampai ilmu. Apa meneh diperjualbelikan. Tuntas kok ngadepi aku sama aku. Saya ulang lagi ini penting saya utarakan. Jadi Allah saja yang Tuhan ngendikan itu potensi. Saya pastikan lah. Kita semua kenal Allah yang warahmati wasiat. Nabi berkali-kali ngendikan inna rahmati sabaqat ghadabi. Sebagian riwayat bukan sabaqat, ghalabat. Setiap rahmatku pasti mengalahkan azabku. Artinya gini, kalau ada potensi azab, ya kita milih itu bentuk rahmat saja dulu karena itu yang mesti menang. Jadi paribasane aku roh munib, mati kecepet omahe paribasane. Utawa mati tiba ning WC. Misal aku tetep darani syahid. Kategorine mahdum. Ojo kok aku mati ning WC. Mungkin dia nutupi kewaliane tapi Ebebane mati ning apa? Ebebane mati ning WC. Enggak apa-apa. Karena menduga rahmat itu lebih gampang karena Allah jelas ngendikan ning hadis qudsi inna rahmati ghalabat ghadabi. Berarti gamane pola semua itu lebih baik kamu tafsirkan sebagai rahmat. Nah, kecuali ada sorihul ayat yang mengatakan itu azab, tapi mana ada sekarang udah ada nabi. Misalnya kaum Lut kan Allah jelas-jelas ngendikan itu karena azab, ya sudah kita ikut mengatakan azab. Tapi kalau yang orang Aceh, orang mana-mana kan tidak ada ayatnya. Jelas ya? Mulane sing apik itu ngaji ku sing tenanan. Loh, kalau kaum Lut kan binasillah misalnya hijarata kada wa kada terus Allah ngendikan karena azab. Ya sudah kita ikut tentang kaumnya Nabi Lut. Tapi sekarang yang saya misalnya ada orang punya penyakit homoseks, kemudian dia kena azab. Ya sudah itu sanksinya Allah. Bisa saja azab ini kalau dia mukmin kafaroh betul. Memang ya azab tapi oleh Allah dihitung kafaroh dan itu hadis sahih. Tidak ada seorang mukmin yang punya dosa kecuali nanti dia kena masalah, nanti kena riu atau kesandung dari Nabi dan itu nanti jadi kafarohnya. Dan misalnya ikut Afif ya persimaan mulai kesandung berkati ceblok. Ya, tapi salam tapi orang ceblok. Kalau nanti diceritani Ustaz, setengah drama juga kisahnya. Saya latihan nyai bapak kepleset. Itu berkat kocak kati. Saya pertahankan satu. Apa? Bareng barguling. Wah ini masih. Mereka latihan umum ini paling penting. Berkat gak masalah, berkat gak masalah. Nah, seperti ini gue rasa nak willy sebagai azab. Karena Nabi jelas ngendikan orang wong mukmin sing kena eri bahkan kesandung kecuali jadi kafar. Jadi saya pastikan fayuhrikakum bima kafartum itu untuk konteks orang mukmin kamu baca separuh saja sudah Allah itu mampu menenggelamkan kalian. Tapi khusus orang mukmin khitabnya jangan bima kafartum kan kita tidak kafir. Tak lawan tenan. Aku bola-balik juga. Kalau bola-balik ketemu aneh-aneh. Kalau kemarin tidak bisa cara ketemu aneh-aneh. Tak tanang. Tapi ketemu aku serawani Mas. Wah. Betul lah kalau. Loh, kalau Allah kan maha tahu sehingga Allah berhak dong ngendikan bima kafartum mergo kowe kafir. Kita kan tidak tahu apalagi zahirnya dia mukmin kan ayat itu tidak kena. Ayat itu kan pada orang kafir bima kafartum ayatil kowe bima amantum. Boyo mikir, mana yo seudon ora usah dilembagakno, seudon. Lah wong seudon kok dalil. Ijo ana panggunge dia. Wong seudon siri wae elek men seudon kok dikai panggung. Jajak bisa. Nek seudon kok dilembagakno. Tak lawan yakin dunia. Wes lampu swarga lah tak protes nek iku aku tetep.
bahaya sekali. Ora terima bahaya sekali. Ya saya ulang lagi ya. Jadi kata qadir itu potensi, napa? Potensi enggak mesti terjadi karena kita tahu warahmati wasiat benar. Inna rahmati sabaqat ghadabi wa firyatin ghalabat. Jadi kalau ada fenomena tak pilih dulu itu rahmat, terutama kalau pada orang mukmin. Misalnya ono toha bojone minggat tak ri rahmat, namun untuk sing luwih apik itu aja. Selalu pengen. Misalnya bojo minggat, namun apa diganti sing luwih enom, wis ngono tak pilih ku. Engko sing minggat tak mulai neh. Ternyata rapi piye wae bahaya nek ora mulai malah ono penggantine tenan kan. Mulane ngaji to, pun nang anut kula. Fayukhrikakum bima kafartum. Sing berhak ngendikan bima kafartum iki sapa arah pengira. Wong yang terjadi di Indonesia udah do mukmin, mana mungkin kita teruskan bima kafartum. Rungokno yo tobat wong-wong. Awas ya dunya saya tak elang. Aman Nabawi anut Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali, aku sok ben ketemu pengiran pertama, nglapurno wong sing masalah mbak. Ana awwaluman yatsu baina yadir rahmanil khusuma. Aku wong pertama sungkeman yang pangeran. Iku apa konfirmasi, musuhku mbek aku bener di. Aku sih yakin ngono. Aku sebenarnya yo ngono. Ulama dilawan balik ngenyek wong. Yakin wis ora yakin. Oke, ana awaluman yajsu baina yadir rahman lil khusuma. Yatsu iku apa sungkeman. Songo kata jasa yatsu sisu. Aku wong pertama pas ketemu pangeran sungkeman mengkonfirmasi itu tolong bisa putuskan saya atau mereka yang benar. Aku lah yang ngono harinya. Sowan wong kedilawan ngawur ya. Quran wae pangeran ngitikan apa saja sah karena Allah itu alimum bidzati sudur bikulli syai'in. Alim kita ini siapa? Kita kan enggak tahu detailnya orang-orang mukmin. Enggak usah kamu vonis itu ada. Ya sudah kalau kena azab bisa saja kafar, apalagi Nabi berakari ngendikan umatku sing syahid itu mahdum ya syahid, hori ya syahid. Bahkan banyak ulama mengatakan mati cinta itu syahid. Asal gak zino, gak SMS-an loh. Ngempet seneng apa SMS-an wedi dosa. Apa delok wedi terus mati ku syahid ya. Yakin. Tapi nek men delok gambare SMS-an terus bareng kalah saingan mati. Wah. Gak syahid belas itu. Karena dia tetap ngumbar nafsu kan. Cuma keok kan ngono. Ora nih sing koyo muni kan ape delok rawani. Mosok jenggoten kok. Ape takok ya rawani. Pas ketemu sing disenengi duwi lho. Wah, iku nak mati nih. Oh tak salati mimit ngono. Nak salat mayit takbir piro? Papat. Besok kowe 7. Itu cek walu. Loh, jangan kira tuh gak sah loh. Salat mayit ditakbiri piro wae? Sah. Masyhur ning gone fikih, tapi rasa ge aliran anyar. Loh aku ahli fikih rasa mbok debat kan banyak mengatakan Allah Akbar itu zikir. Sehingga jumlahnya tidak perlu dibatasi. Cuma saiki wis milih papat ae. Papat ya umumnya. Aku nganti lali jumlahnya. Cuma nak soben suatu saat nak muni mati saya aku pirang jadi pitu. Istimewa. Istimewa tapi sesat nih itu. Ya jadi jelas ya, saya mohon sekali. Jadi kayak gempa Jogja, gempa mana-mana kayak rausah kecangkeman itu darani ada. Karena itu nggak ada kepastian. Mau potensi ya, kalau potensi ada ya potensi loh ya. Tapi kita tahu yang mesti terjadi hubungan kita dengan Allah adalah kita mendapatkan rahmatnya titik. Mergo jelas wa rahmati wasiat. Jelas kepastian kita hubungan dengan Allah itu dapat rahmatnya, bukan dapat adabnya. Itu yang pasti. Meskipun sekali-kali ada. Tapi kan jelas Allah ngendikan rahmati sabaqat ghadabi wa firyatin ghalabat ghadabi itu hadis qudsi. Jadi Quran yo jelas, hadis qudsi nya jelas. Dan saya termasuk kiai sing waras. Baru kayak waras itu gampang husnudzon. Ngomong wajib bener kan. Wah semane tenan wis. Yakin tenan. Aku pertama ketemu pengira tak catet tenan. Kalau kan Gus Warga ngenteni riyen gitu. Nah, bareng niku mengke riyen niku. Apa anak awaluman yajsu baina yadir rahman lil khusuma. Saya pertama orang sing sungkan yang pangeran itu perkara khusuma. Khusuma itu nyelesaikno para
macam-macam. Ada orang wong maca ayat iku kanggo wong mukmin terus cara lafat kan rasa ambung fayuhrikakum bima kafartum kok wacana wong mukmin ku amantum waca bima kafartum. Lagi lafate wis salah kowe. Lho nek fayuhrikakum mandek bener nyatane tenggelam kan. Tapi ora usah mbok waca bima kafartum. Iku wilayah pangeran. Kok saiki misale ki melarat terus sebab apa ya? Kan kita rata iso wae cara Allah iku rahmat. Mergo ben gak kakean lagi. Terus orang lain komentari, "Oh, iku ora iso jaga Qur'ane mulai melarat." Iki sauni-unine nek wong dia, tapi kan gak mesti karena itu. Mesti gak karena itu berhubung Qur'ane lalanya pancet saya njen melarat kan ngono. Iso wae ngono ya semua ora roh, takono pangeran. Kaya ana wong ditetir bodho ora usah. Pancen bapak-bapak is bodho ora iso wae pangeran duwe rencana lain. Iki nek pinter malah ngedol agama. Goblok no. Kan kita ora roh. Iku pen pangeran sing ngendikan itu pangeran, kira usah menduga-duga. Susah ya opo sih muni ra roh iku. Lah ora roh iku dalam halal dunia iku kesunatane muni ra roh. Iku jenenge wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'un ila fin. Dalam hukum sosial iku normale wong muni wa in adri, saya ndak tahu. Tapi dalam hal tauhid kowe kudu muni ngerti, kudu pede. Makanya saya di mana mengaku saya ini orang yang tahu. Masa misalnya ke saking supane jenengan ngertos Nabi Muhammad Nabi duka kados. Oh cangkemmu bab ilmu muni tawadhu. Oh kafir kowe. Nek ning mujma alim kowe kudu aku alim banget, ngerti banget nek Kanjeng Nabi ku Nabi. Omong ngapunten nggih kula tiyang bodho. Mboten ngertos oh ya kafir ya sembrono. Takoki pangeran puasa mboten ngapunten nggih kula. Oh sopan lu mari neraka ya itu. Kudu pede, anak bab iku aku ngerti banget. Nabi Muhammad itu Kanjeng ngerti banget. Tapi nak takoki, lah sing diajarno Nabi apa lah iku ora roh iku. Iku nek ora wong alim gak roh iku. Lah sing dijarah apa wae jelas ngongkon ape ninggal elek. Tapi aja takoki jumlahe. Nah iku ora roh, jumlahe ape apa wae iku ora roh. Mulane ana wa in adri ana sing adri. Misale masalah kuasane pangeran ya jelas falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir. Kudu mantep a'lamu saya tahu betul kalau Allah ala kulli syai'in qadir. Tapi nak takoki kowe sampeyan husnul khotimah atau khotimah ya mesti jawab ora roh. Tapi jenengan mubalek lah ya ora roh, nak bab iku ora roh. Nak bar pidato entuk apa roh, tapi nak bab iku ora roh. Mesti to ala ora blojok ini ya. Wah, buat takoki itu khotimah yo nek ora roh. Nak bar pidato entuk apa lek roh. Jadi ana sing roh, ana sing ora roh. Pak Muni bener roh Mas, hukume jenggoten roh. Wong wani nglakoni berarti mesti sunat, wani nglakoni mesti sunat. Tapi nglakoni sunat ngapal Quran rong wani. Nah wani tak semak cek tak ibu. Engko khatamane urunan Mas. Kebur ya. Ya urunan ya. Oh, oke kabeh. Kemudian Mas. Kebur. Berangkatnya. Mulai ini kan umur piro cukup iki. Piro? 32. Ngatasi 10 tahun kas. Digawe paling goblok iki 10 tahun. Apa meneh nak cerdas? Nak cerdas 1 tahun. Iya. Sangat Sangulan. Oh, wis siapa sangulan? Tegal mulai. Oh, Kak, kebure. Siap. Aku lah ya urun yakin. siap. Dua rajane nanti mau tuku kebun. Wong keramat mau tuku kebun. Atau hang ngenteni pidato piro suwi ya. Balik suwi. Wong keramat cepet to. Ya jadi kalau paham eling-eling pokoknya tak warai carane tradisi Quran. Nak ngendikan aja itu Allah mau ngendikan potensi. Makanya kata kul ara'aitum min atakum kadza wa kadza, misalnya in ara'aitum atakum kadza. Terus seperti itu amin. Itu masih pakai istifham kan. Kok kowe ngerasa aman? Tapi nak ngendikan rahmat iku albattah napa? Mesti misalnya Allah itu siapa? Wa huwa yut'imu wala yut'am, zat yang memberi makan kamu. Nyatane kira iso gawe beras ya mangan, ra iso gawe banyu ya ngombe. Karena Allah mensifatnya bisi ghatil jasmi bahwa saya ini yut'im wa huwa yut'imu wala yut'am. Jelas Allah mensifati dirinya rozaqakum yang memberi rezeki kamu, ya pasti kita dapat rezeki. Masih sing ra balik udah duwe.
Ora trimo, lho balik kabeh sing nyangoni juga sing nyangoni lho Mas. Sing nyangoni ra gak balik, kok duwe akeh. Suka di balik wis nyangoni. Wis nyangoni kok. Wah duwe akeh balik, malah juga sing nyangoni. Karena Allah nyifatinya bisikotil jasmi rozaqakum. Allah memberi rezeki. Tapi kalau Allah ngendikan adab itu mau ngendikan potensi. Cong nak kelakuan ngene, aku iku kuwasa mendatangkan siksa. Kuwasa itu kan belum eksekusi kan? Bisa iya, bisa tidak. Maka ya sudah itu potensi. Maka kalau ada orang mukmin ngalami apa itu sebagai ada banyak potensi yang mesti terjadi hubungan manusia dengan Allah itu rahmat. Dom yo. Wawas ya orang. Wes akeh murid kula nak keyakinan ndak seperti saya tak lawan. Karena ini menyangkut tradisine pangeran sunnatullah hubungane mbek kaulane iku rahmat. Bahkan redaksine kata cara aku ra ahli sunah amanane majibno. Mari ahli sunah nak darani apa ora wajib nglakoni apa ya ono wae. Maksudnya kok yo kan. Wis jelas istilahnya kan kata barabbukum ala nafsi rahmah. Cuma kita sebagai ahli sunnah manjen mengatakan Allah itu tidak wajib melakukan apa saja. Tapi Allah sendiri mengistilahkan dirinya pasti mewajibkan pada dirinya melakukan rahmat. Makanya lho kula ahli sana tulen Mas. Cuma ahli sunnah iki ra kena go maknani ayat iku mau. Mergo ra dhewe apa lho Allah wajib sing wajibno sapa? Karena ono wajibno berarti ada zat yang lebih tinggi. Ya makanya maknane kudu sempurna. Allah mewajibkan pada dirinya sendiri, bukan dipaksa orang lain. Makanya saya kata barabbukum ala nafsi. Nah kalau Allah mengharuskan dirinya berbuat rahmat, maka semua manusia, semua makhluk hubungannya dengan Allah itu pasti rahmat. Nah yang azab itu sesekali ada masalah, tapi tetap sifatnya potensi mau loh, kayak hafid bersemaan berkate kece. Iku imma Allah nyelametno hafid sangka mangan barang syubhat, iso wae sing ngundang koruptor, terus Allah kepengen nyelametno ben hafid ra mangan korupsi lagi hasil berkat. Iso pancen Quran kok didol terus diadap sithik-sithik. Kan kita enggak pernah tahu. Kalau enggak pernah tahu ya sudah, potensinya rahmat. Rahmat ana pitik dipikire ndonga, iku nek araku taraka dikekno aku. Ya sudah, akhirnya ditakdir buta karena Allah merespon pitik iku ya makhluk pangeran. Mergo roh hafite medheti nek araku. Orang beberan. Jadi sudah seperti itu. Jadi eling-eling. Nah, itu ya. Ini yang perlu diingat lagi. Terus potensi adab itu kan tadi ya. Ada Mars meteor jatuh dari langit, natijanya mati. Kena likuifaksi, mati. Nah, konflik sosial yang ekstrim juga potensinya mati. Maka diikutkan satu jenis wayudi kobadokum. Makanya hati-hati, hati-hati karena yang menjadikan azab termasuk adalah perselisihan. Makanya terus ulama-ulama top dulu itu senangnya guyon. Kenapa? Kalau kita guyon kan ngomong menjadi tidak serius. Makanya orang-orang alim dulu itu guyon. Lah saya punya guru Mbah Mun yang senang guyon, bapak saya senang guyon. Karena kalau kamu ngomong serius pasti terus sesuatu itu potensi jadi konflik. Jadi makanya banyak ulama guyon ketika ditegur, kamu kenapa sering guyon? Bukan banyak guyon itu tumitul kolba. Guyon yang tumitul kolba tidak yang seperti ini kata ulama tadi. Justru kalau ngomong serius itu bisa gara-gara fatwa kamu ukhillalak damun haram, akan dihalalkan dam yang haram. Kan kalau orang-orang serius kan potensinya kan, ini sudah tidak mukmin, mau mukmin kelakuan yang ngono. Ujungnya buat darun damu. Ini halal apa? Justru karena ekstrim itu malah bahaya karena nanti gampang tahlilut. Lo coba kalau saya ekstrim sama hafid itu tak usir kabeh. Dosa paling gede itu wong dikei ayat Quran lali. Sa ayat wae dosa gede apa meneh sak Quran ayo. Coba kalau saya pakai hadis itu. Ora doyan kenal hafid-hafid ngerti tes kok lali ayate nglakoni dosa gede ya ta ora? Ning hadis-hadis. Dosa paling gede wong dikei ayat Quran kemudian tapi kita tidak pakai ayat itu, pakai sanukri kafalatansa illa masya Allah ini kategori masya Allah. Macam pangeran direncana sing lali sesuai kehendak Allah ya sing lali bendo PDW sesuai. Jadi makom istisna sing illa. Ya sudah itu aja. Ora usah mbok ekstrem wong Quran lali dosa gede. Nak rai ngene iki ora dosa iki ya dosa liyane padha.
Tapi kalau hadis itu kamu imani juga iman pada hadis yang lain bahwa sholat mengkafaroi dosa, sedekah mengkafaroi dosa, ngamal yatim piatu mengkafaroi. Nak wong utek elek kan gak, nak ana mukmin dosa dieling-eling, tapi nak nglakoni kafaroi itu ora dieling. Coba misalnya ana wong Qur'ane lali, tapi mbek kiai lomo, mbek tanggane lomo. Nak wae sholat ya sholat. Kan ini melakukan sekian pelebur dosa. Kamu ini beres melebur dosa terus, lakoni sunah Rasul yo. Wes dadekno dilebur dosane. Syukur-syukur sunah Rasul sing penuh tantangan ngapal Quran. Wah, yakin tak kei wektu tenan wis aku bae sibul tak kei wektu. Spesial. Suala usir. Eleng-eleng wae ngandel kula wae. Aja geman penyifati wong mukmin sing hubungane mbek pangeran iku kok sifati hubungane napa? Ada. Mergo Allah ngendikan ada ku mau potensi napa? Potensi. Mulane ning ayate qul araaitum qul araaitum aamintum. Ning kene yo redaksine qul huwal qadir. Allah itu berkemampuan mendatangkan adab dari atas. Nyatanya sekarang ya baik-baik saja. Ya pernah ada kayak ashabul fil, tapi itu kan memang Allah menyebut. Memangnya kita asabal, kecuali Allah menfonis, misalnya asabal fil ada burung ababil memang karena azab, ya kita sami'na watona karena Allah menfonis kalau itu karena azab. Tapi kalau orang mukmin yang kena, misalnya mudik keceblokan mitrok ke langit, terus kena sengklek, maksudnya kon jadi dukun nih, itu jadi akil. Lalu saya udah bang suka perkara ngono. Sopo iku? Ponari. Mergo pangeran wae ada ngono wae nyatane dadi duwe. Rasa hukumnya khurafat dan bid'ah jelas rezeki. Nah hukumnya khurafat bener Mas, tapi kan tetap dadi baik kula suwun. Hubungane wong mukmin be Allah iku yakini hubungan sing baik. Mergo Allah ngendikan be kata rabbukum ala nafsi rahmah. Sebagian wassalamu ala manit tabal huda. Dadi anggere ana wong mukmin hubungane ambek Allah itu untuk salam. Paham ya? Soal nanti ada salah-salahnya itu ya mesti wae wong ya salah. Masuk ke ngaji ini terus bener. Iki nak wae bayar listrik kowe rene iku dosa. Mergo ninggalo barang wajib demi sunnah. Golek ilmu tuwek niku mau sunnah. Tapi golek ilmu ya wajib ku ana nggone, nek wae bayar aja ditinggal ngaji. Ngajine ndelek. Aneh-aneh kan nuruti siksa, nek nuruti keliru cara Rabi Adawiyah malah parah meneh. Kowe istighfar wae wastighfaruna yahtaju ila istighfar. Kowe istighfar wae aja bisa. Istighfar, nek nuruti salah. Aku rasa mbok kandhani. Macam kita pakai aku rasa kecangkeman. Didali, sudah jelas Qurannya gini, nanti Quran tinggi. Wah, saya pernah melihat ada kitab judulnya welali, aku isinya loh ini. Jadi tak ulang lagi, saya tidak bosan karena kita ini nusratan li ummati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita akan bela mati-matian umatnya Kanjeng Nabi. Nah, kan umat Nabi iman be Kanjeng Nabi wis salat wis maca selawat. Zaman akhir koyo ngene rusake sik ibadah. Mbok tuduh nak kena adab. Wis sakake. Wis tak nak kena sanksi koyo Kanjeng Nabi lho nak ngendikan niku. Kanjeng Nabi nak ngendikan kan enak wong mukmin kena eri, kena opo wae bahkan susah. Wong mukmin kok susahe wae insyaallah dadi kafarah. Mergo pantes wong diutang susah iku pantes. Sak diutang ora susah kan yo lucu. Mulane Kanjeng Nabi nate ngendikan inna minadz-dzunubi dzamban la yukaffiruhu illa hamul maisha. Ana dosa iku isane kafarah nak kowe susah. Kan yo pantese ngono. Kaya muni misale orang anak sekolah rong disangoni, blonjo ora ngono. Terus guyu-guyu kan. Yo pantes iku susah. Nanti jenggote brodol. Kan pantes to niku. Oh, terus tetep seneng. Nanya murid lho raliane lho. Jadi sunah Rasul sing komprehensif nih. Kalau lah yang ngakoni sebuah lakoni sunnah Rasul, tapi nyukupi keluarga itu sunnah Rasul. Kalau Nabi ngendikan khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Jadi sunnah Rasul andalannya jadi sitok nih, macam-macam. Ini penting kalau utara. Jadi saya ulang lagi berkali-kali. Pokoknya nak ono masalah mbek wong mukmin,
sing gampang takwilane yaiku hubungane rahmah. Iku sing bisi watil jasmi. Mergo Allah ngendikan wa rahmati wasi'at kullasyai. Setiap orang pasti mendapatkan rahmatnya Allah. Lah soal nanti Allah rada ngekeki sanksi mergo duwe Quran ora dijogo. Dadi kiai ora tau mulang, terus rada diadab apa sithik-sithik bojone minggat. Rezekine angel. Lho nek pancen iku adab tenan mesti asal wong mukmin statusnya apa nglebur. Dosa ora wis penak, kurang apa? Kok sing hukume adab terus piye? Dadi anggapnya dikopiok ngono lho maksudnya. Dong ya. Ya dong ya. Enggak usah nganti asar-asar naik. Wis paham wis tahun baru wis pinter lah. Wa kadzabalan gorohno bi iklan Quran iku ora kaum muka kaum sira. Wa wa te Quran iku al-haq iku barang sing hak ayusitu tekse barang sing bener. Lah iki kaya ngene iki istilah kaum muka Muhammad kaummu gorohno Quran. Maksudnya kaum sing ndi? Tentu kita wong mukmin kabeh ora ono sing gorohno Quran meskipun ra iso nglakoni Quran. Bapak ra iso nglakoni terus diarani tauhid yo ora, tetep kita iku senajan to ora iso nglakoni tetep benerno Quran. Karena tasdik itu apa iman itu mujarradut tasdik. Jadi misalnya ngene, ana wong sing yakin nak banyu nyegerno, terus ora gelem ngombe, iku cek waras to ora? Cek waras, mesti ana jan ora gelem ngombe. Kecuali nak muni ngene, wah banyu ku manasno. Wong aneh banyu disifati. Ana wong muni ngene, geni ku panas tapi tetep demek. Ya rada saraf ngono wae. Sing nak darah di geni ku adem. Wah, iku wis majnun iki. Lah iya iman yo ngono, ana wong darani Allah iku zat sing hasib, sing tukang ngisap, tapi kita tetep beli. Iku imane tetep sah. Mulane iman iku ora iso ilang mergo maksiat. Maka mau antarane darani penting kok misalnya ngene, umume wong rokok ya yakin nek rokok iku madharat. Umume yakin gak? Yakin nek rokok madharat, tapi tetep rokok. Lah iku ya tetep berarti dia uteke cek waras, cek ngerti nek rokok iku madharat. Coba mending ngene, rokok iku vitamin lah. Iku mulai perkara. Jadi artinya gini loh, kita ini tidak pernah berstatus kadzababi kaum muka kaum yang tidak kita, maksudnya tidak orang mukmin. Jadi harus jelas tadi yang kaum muka di sini maksudnya kaum yang kafir. Nah itu mubahat fayuriqakum bima kafar. Meleng-eleng ya. Pokoknya anut aku nak bab iki kula yakin bener. Pokoknya wong mukmin iku hubungane mbek Allah iku elingno Allah menstatuskan dirinya itu kata rabbukum ala nafsihir rahmah. Jadi hubungan Allah dengan manusia itu pasti hubungannya rahmah. Termasuk mau misalnya bojomu minggat lah. Iso wae Allah kepengin golek wit ganti. Mulane ketika Kanjeng Nabi garwane ngimbargo Nabi. Nabi wis nabi. Kuwi tau diimbargo Mas. Kok trimo kiai nek jeneng wedok Nabi mesti diimbargo. Piye gak kodang kan wong wedok. Sekarang wong top koyo wedok. Kok trimo kiai Nabi. Garwane tau sepakat, ayo diimbargo. Sampai akhirnya pangeran terus bela Nabi asarabu intol lakokunna ayyubdilahu azwajan khairam minkunna terus bisa saja setelah kamu menceraikan itu Allah mengganti azwajan khairam minhun yang lebih baik. Akhirnya bucu-bucune Kanjeng Nabi bareng embargo nyongkone kan dibela pangeran sampai Sayyidah Aisyah semontan saya melihat Tuhan mesti bela kowe. Maksudnya ma ra'aitu rabbaka illa yatasarra fi hawaka. Bolak-balik pengiran bela Nabi ini, bela kita. Karepe iku kali-kali gibar gue nak menawa dibela pengiran. Sebenarnya pengiran tetap bela. Jadi ya subuh. Mulane kena bojomu ngamuk ha iki sanggep rahmat. Minggat rahmat, kan minggat. Ya pokoke kabeh kok. Cuma ana rahmat yang belum kita pahami ngono. Kalau dia murid goblok ya, cuma susah dipahami. Tapi tetap. Lo aneh loh, namun pinter ngaji kan roh nikmati ilmu wajar. Wong goblok kok roh nikmati ilmu itu. Hebat ya, hebat ya. Pokoknya rahmat. Jadi orang lali Quran rasa bawa itu melebu ayat istisnae. Sanu beruka salatan illa
illa masyaallah kakean. Padahal cara nahwu iku mustasna iki jumlahe ra oleh padha mek mustasna. Mestine lali sithik. Normale. Wangi. Kalau pulau hilang. Sing eling kok do sama. Iki artinya mustasna ya stagrikul. Itu dia takwa aneh. Wakada balan gorono bi bil Quran sapa kaum muka kaum sira ta wa te Quran wal haqqu mesti bener ayo sitku tekse bener kuwi ngucap sira Muhammad lagu maring akeh lastu alaikum biwakil ora nang seneng atas sira kabeh wakilan dat sing ngurusi kowe fa ujazi aku moko malih sing sira kabeh inna ma ana mesti teng sun mudiron sing akeh peringatan wa amrukum te urusan sira kabeh iku ilawahi maring Allah wa da ta iki qabla amri sing den perintah kita kaan perang tenan. Wes ana ayat kita nek ana sing lawan Islam ya kudu diwaneni aja disabari tok mariku malu. Tapi nek sing lawan udina lil ladzina yuqatalun. Kalau kita posisinya yuqatalun diperangi baru udina. Naga yuqatalun ora usah udina. Oh, wong Islam gagah-gagah ana wong turu dibom kerene ning ndi no? Kerene ning ndi. Tapi nek kabeh dibaca wong kafir kok meneng ae ya ora lanang. Eman brewokmu ne. Kudu wani ya niku. Nek orang baca kowe kudu wani. Repot sama beliau sitok itu repot. ISIS sitok itu repot. Tapi dia ini ISIS yang lunak. Yo tenan ya setoran yo. Mulai kapan nih? Kira nak cerdas kira kayak mana? 9 bulan. Oh, coba aku ora percaya. Waktu Sama 2 tahun. enggak sing umum. 2 tahun. Sing umum pira orang tahun? Nggih, 2 tahun. 3 sing umum. Berarti 2000 pira teman? Dua-dua akhir. Lah aku yo urun hake tenang ae, aku yo urun kabeh. Ya urunan yo. Juga santri ora usah. Sama-sama. Wong tahun enteng, paling pasti kok kebur kebiro. Sira Mas paling kebur. Kecamatan BPKB. 20-an. Lah pas iku paling salah nang larange 30 jadeng. Tak berase. Iya lengkap nih pokoknya tekan. Dakone padi-padi Pak. Sampai hadirin seteko ada kafe kok gak imut blas. Biasanya sing diwisuda kan aja imut. Iya. Dikondi you know. Likul linabai mustaqarru wa sawfa ta'lam. Likul linabai saben-saben gede cerita khabar entek cerita mustaqarrun utai gon tetep. Setiap cerita akan adanya azab itu butuh momentum. Ora kabeh gampang kena azab. Ini bener saya. Kalau Allah cerita azab itu pasti mau potensi. Napa? Potensi. Karena nyatanya ya jarang orang dosa langsung kena napa? Azab. Jarang sekali. Mulanya Allah nanti ngendikan nih tenggene juz dosa lho Gus. Sama-sama salah tapi kata Allah ngendikan innafu an taifatin minkum nu'adzib taifatan. Artinya sama-sama taifah yang salah itu ada saja yang dinafu, yang dimaaf. Karena saking baiknya Allah. Karena tadi yang mesti terjadi itu rahmat dulu. Nah, kalaupun sudah terjadi azab, kita menvonis karena kafir ya kalau Allah menyatakan karena kafir. Karena kalau Allah ngendikan kafir ya kafir tenan. Tapi kalau yang nuduh kubu sebelah kedarani kafir orang mesti kafir. Malah cara Nabi kalau kamu dituduh kafir potensinya hanya 2. Kamu kafir betulan atau dia yang nuduh kafir. Mulane ngaji tuh. Wong samu nuduh kafir gak berat tapi karena potensinya hanya 2. Tersangka benar-benar kafir atau penuduhnya otomatis jadi kafir. Mangqala li akhi ya kafir faqad ba'abi ahaduma. Ya, mangkola li akhi ya kafir faqad ba'abi ahaduma. Kalau orang menuduh kafir pasti kembali ke salah satu. Nah, nak sampean kan yo kafir. Bedino maca kalimat thayyibah, pantese kan yo ora kafir tenan. Malah guru tauhid je kelas kene. Guru tauhid je darani kafir. Wes sembrono kene mulang tauhid mulai bayi. Semulang umul barohin niku kula. Ning sarang kubrol yakiniat semulang kula. Gak terima tauhid cilik-cilikan umul barohin. Induke dalil kuasane pangeran umul barohin. Burhan itu cek cilik barohin.
Wis baro iki umur baro. Mulang aku. Kono ngaji ra tau nuduh kafir piye? Nuduh sing nak umune ngaji tok nek bae. Kurang mulang ya. Apa wis mulang iki? Satu lama. Wis mulang itu to. Ya maju ya. Lane kena takoki mungkar nakir ben. Kula niku guru mul barohin saya. Dengan takoki marep bukane kula niku guru napa? Tapi nek kowe sing ngono mesti malaikat jae waca. Likulina ini saben-saben cerita khabaran mustaqarron tenggo tetep waktu untuk sewaktu ya kau kang tumibo adab di fil waktu wastaqiron dadi tetep apa adab wa minhu adabikum. Jadi kabeh perkara iku ana momene terutama adab. Insyaallah sudah berkali-kali saya bilang insyaallah kabeh umat Nabi umatun marhumah umat sing diwelas. Wong kanjeng Nabi ku kaya apa sampai ngendikan wa seperti ini wa makana wa yu'adzibahum wa anta fihim. Allah tidak akan menyiksa mereka selagi kamu ada di mereka. Tentu zaman sahabat Nabi ada secara fisik, tapi kita sekarang Nabi ada secara hati. Di hatinya semua orang Islam tentu ada kata Muhammadur Rasulullah. Insya Allah itu enggak ada. Tapi kalaupun ada, pancen Allah niat ngafaro. Gak mau lo kafet kesandung lo. Wae mulang kok malah ngobyek. Mau tiling no kesandung ya lumayan nenteng. Yo jos yo ngerti yo. Alhamdulillah ora sangat diasar coba. Terus mas ora sangat diasar wis do pinter. Wa sofa ta'lamulan bakal ngerti sira kabeh ing perkara tahdidun dawu sapa ta'lamu tahdid lahum.